鑊忒水啊！Selamat siang semuanya。做麼這恁多久，𠊎看這FB會恁無麼暗暗个吼。Komen去，kawan komen去。這每日落大水啊，會冷死个這啊！山橋鄉每日火燒屋囉，天晴火燒屋，天晴火燒屋，毋係天晴火燒屋，山橋鄉啦，kawan。Ya, selamat siang。山橋鄉啊，padahal這水東啊。Selamat ulang tahun龍哥，ya。Jadi自家看下，看下這个係無，係無電影戲係無啦？係無電影戲係無？看到該一火，那類落海邊个這个電影戲啦。該100%嘛白賊了，100%啊啦。該都白賊个人，呀。你呀，cuman mungkin佢有姊妹啦吼，mungkin賰了兩姊妹、三姊妹啦吼。Jadi做姊妹時愛好好了話講呀，莫該下，這兩三姊妹啦。該小妹有若大相拗時哈，會餓死啊都無夠。除了三姊妹、兩姊妹樣个啦，有番大相拗該時會餓死啊都有。啊，會該米桶會拿來洗洗，放在無通去洗啊。Jadi，jadi𠊎就看落下，看落下了。用，jadi𠊎就看落一下，佢燒出該五年个video吼，五年个video。Nah, di sini perlu kita jelaskan sedikit agar yang tidak mengerti itu bisa mengerti, ya, yang ada. Karena kita ini merasa punya hak, ya, Mas. Saya mempunyai hak dan juga kewenangan, ya, Mas. Jadi saya merasa agak sedikit, namanya kita ini mempunyai hak, ya, sepenuhnya mempunyai hak. Karena kita ini tidak seperti mereka yang ada, yang tidak mampu, yang bisanya itu menghabiskan harta orang tua. Hanya ada kawan. Jadi像該一部分人啊，佢曉來，曉來啦。有到，該有到老人放下啦，有到該賣忒，該當忒，樣个啦。Jadi這就喊到麼个？喊到賣米來交荷蘭書个人啊，樣个講。啊，這个號賣米來交荷蘭書个人啊。Jadi這下係賰到三姊妹哦。Kemungkinan besar這三姊妹啦。Jadi愛好好了啦，莫sampai該下三姊妹，三姊妹啦，有一隻大小妹啦。Sorry，咕嚕咕，呀，sorry sorry，毋係該三姊妹，lalu又發牢騷啦。係這三姊妹發牢騷時，𠊎就該米桶時會拿洗洗來，洗來放在禾埕時咪去曬哦，講。該都會餓死哦，講，你咪知，一條草無種啊。Jadi請甘這兜netizen去養啊，樣个啦。甘這兜netizen去養，dikarenakan你咪知，佢都係樣个啦。佢都sebenarnya吧，毋會揮手揮腳樣个啦。Tapi selalu apapun ya, apapun dia, selalu喊人家tanggung, membiayai佢个kehidupan aja, 如果Tampalak，佢毋真，上个人無變。Ya, kawan ya. Jadi, Alidit ada, Alidit自家membicarakan tentang一個kehidupan yang kena. Jadi, kalau每隻kehidupan tentunya有dilanda masalah ya. Tentunya di dalam kehidupan siapapun, dimanapun, pastinya ada dilanda dengan konflik masalah dalam rumah tangga yang ada, kawan. Ya. Selepas dari ka ada, selepas dari ka, tentunya ya namanya人个東西tetap會轉想哈。人東西tetap會轉想。Kalau像這隻咧，還無賣人吼。Jadi佢都，佢無一個好topik ada。無一個好topik，佢selalu一去一轉，在這个分老婆ada，還無老个婆ada。過了佢吧memang無該个dasar好untuk來對𠊎个樣个啦。也無該dasar， hanya曉得，這bagi𠊎都較這都喊到麼个orang-orang yang goblok kan yang ada, goblok. Orang yang goblok itu baru bisa mempercayai dirinya yang kena. 你乜一樣，客人sakit aja， Masih ditanggung orang selalu merasa bijak. Saya tidak pernah mengatakan bijak, ya. Bijak atau tidak itu dari kalian yang membicarakannya, bukan dari diri saya. Saya tidak pernah mengatakan diri saya itu bijak. Yang mengatakan saya bijak itu dia. Yang mengatakan diri saya itu bijak bukan diri saya, tetapi merekanya, yang kena. 11, 12. Mai li cak on mai Hendrik Lim. Nyi kak lak kos 11, 12. Kalau kalian angkat saudaranya. Kalau ngai 11, 12, kamu yang ke-13-nya, nyong ah. Kamu yang ke-13-nya, kan? Kalau hai ngai ke 12, ki 11, ngai ke 12, kamu yang ke-13-nya, nyong ah. Berarti, jadi apa bedanya, nyong ah, dah? Jadi, nyi kan ke ke-13 hai nyin liao. Ya, jadi講到頭先kan講到， ya, rumah saya. 自家講到untuk menjual harta dah. Harta ataupun barang-barang berupa hidup ataupun mati ya, yang ada. Lung. Lung jangan minum lagi dan jangan usir bini lagi. Malu lung. Oh, enggak, enggak ada. Enggak ada, enggak ada kata-kata seperti itu ya, kawan ya. Jadi namanya keluarga tentunya pasti ada ya, pasti ada menghadapi gelombang-gelombang masalah besar ataupun kecil ya. Tetapi yang perlu kita ingat, yang tidak mampu membangun rumah itu ya, yang menggadaikan barang-barang orang tua itu, itu lebih parah, lebih parah daripada saya. Dia menjual ataupun menggadai ataupun masih numpang dengan orang tua ya. Dia sebetulnya dia itu tidak mampu. Tidak mampu untuk berdiri sendiri. Makanya dia mempunyai sifat iri, alias iri kawan. Kalau cuma ngai kan, ngai oi mai, oi mai, ngai bu atau nai berupa hai 買東西, karena itu hak saya, kewenangan saya. Ngai itu kita saja atau 買東西, karena ngai cilong cocok ya. Jelas, jelas tentunya ya lah sama benturan ya. Jika benturan itu hal-hal yang wajar aja, wajar aja. Karena di dalam kehidupan itu tentunya pasti ada masalahnya, nyong ada. Jadi di sini hanya tinggal mungkin mereka hanya bisa mendengar dan juga hanya bisa melihat. Ini kan tanpa ada dasar dan juga kronologis yang dia ketahui ya, nyong hena. Hendrik Lim, oi tampala terulang. Nya alung. Kan ndak jadi masalah, kawan. Ngai yu khon, jadi ngai lo hai pin ngai khon ahi. Nyi kong hi thang, nyi kong hi thang ada. Kalau ngai wa, ngai kan oi mai mai 東西 ba. Karena ini adalah hasil dari jerih payah dan keringat saya. Mbai salah. Mbai salah. Chong ki yang tu thai salah, jin bui do dah, lo nyin pun ki kian bu ho dah. Lo nyin pun ki kian bu ho, han lung pong lo nyin hai de, lo nyin ne bu han nai mai hai da. Nah, ka tu ha mo pun si nyin ma kawan. Ka ha mo pun si nyin a. Zui xiao li da, yu siu yu kiao da. Mui hi zo. Lo nyin a ya pun si zo bu a. Zoi pun nyi hai da. Tapi nyi ba, chong ki nyong hin ba. Mo pun si hong i kian pon dok zi nyin da, a ka tu ham do zui xiao li nyin a. Nyi chi do hai mo na kawan ha. Sisa habis minum itu lupa. Jadi kalau mau minum, biar darah lancar, tidak apa, habis minum tidur, jangan Marah-marah anak istri。這喊到這貨个komentar ya, saya juga ingin membahas sedikit ya. Kadang𠊎kan毋知你哪儕，seharusnya𠊎 juga ndak juga, 𠊎 juga毋需要講untuk喊你講麼个會ya，若个kebebasan，若个hak ya. Belum tentu kamu itu jauh lebih baik daripada saya, gitu aja. 吂講過啦。Jadi吂講過，你hanya曉強講，memberikan一個nasihat untuk diri saya, belum tentu kamu itu lebih jauh dari baik, lebih baik daripada diri saya，樣形啊，像佢樣形kan。佢hanya曉講，tetapi無本事有kemampuan啊，樣形啊。Hanya bisa berbicara, tetapi tidak mempunyai kemampuan，樣形啊。Bisa berangan-angan, bisa bermimpi, tetapi tanpa melaksanakan itu sama juga kosong, ya, kawan. 你講佢聽，terus-teruslah bermimpi, biar mimpi itu, mimpimu membunuh dirimu sendiri ya, jangan. Lung, jangan bilang orang tidak mampu menghina orang gitu. Tidak semua orang, Lung, bicaranya hati-hati. Ke fakta sing樣形。Saya mengatakan faktanya. Kalau orang yang sudah mempunyai keluarga masih numpang dengan orang tua karena dia tidak mempunyai kemampuan, gitu aja. Jika kalau orang sudah mempunyai anak istri, numpang dengan rumah orang tua, dia memang tidak mampu untuk membuat sebuah pondok yang kecil. Tidak mampu untuk hidup bermandiri. Sedangkan orang tuanya aja bisa bikin rumah kan? Untuk kita, kenapa jadi seorang anak sudah mempunyai, kita menjadi seorang anak sudah menikah dan juga punya anak, kenapa orang tua kita bisa mendirikan rumah, kenapa sebagai anak tidak mampu? Gitu aja. Imlek kasih mereka angpau gitu. Gitu aja ya. Ya fakta sing樣形。Faktanya memang seperti itu. Jadi bukan menghina. Bukan menghina, oke, menolak. Lung哥，打咪是今日，今日，做麼生日𠊎有有意思講到，也二七寫寫，七七寫樣啦，5010啊，七七寫5010樣。Ya fakta, yang sasang mereka itu kan hal ya, cakap kong nyong boy, mungkin mereka itu merasa tersakiti. Padahal dia sih 無 kata-kata untuk menghina. 無 menghina人咯。Lung, Natal ke rumah kamu ada makanan dan dapat angpau tampalak, rumah besar dengan tampalak, marah besar dengan mulut. 𠊎毋會驚佢罵，𠊎毋會驚佢罵𠊎。Sudah minum berapa botol, Lung？你阿媽有食酒啊？像你啊，自家講叫fakta樣來講，像umpamakan tampalak kan，該細貨kan恁大了。Jadi sebenarnya kan姊妹kan恁多樣啊，姊妹恁多kan。Jadi harta warisan itu, harta warisan itu siapa saja boleh tinggal di situ, siapapun boleh diam di situ aja lah. Tetapi kawa di baiknya Lung哥𠊎說个。Cuman dia𠊎 feeling來，feeling來啦，dia毋係講真實，毋係講出真實，因為該本， Saja kan sono malam kemarin lah yang dah. Jadi𠊎都睡目。Jadi一隻貨，一隻貨講咯，你會行下來，有佢戳到彩票，你會買會殺戳到，毋知啊。啊，kena saya講5010，佢講。Cuman dia hanya muncung aja, muncung kan juga. Kadang dia juga terlalu lelah, sehingga terbawa dia ke bunga mimpi, hang bunga mimpi lah. Dia bunga mimpi atau sehingga terpunto siang hotel sehingga sang ha. Sehingga baik pot nyong mung dah, padahal ngai kan mau tu kiau kan gitu. Nah, dikarenakan nyin kan mun siapa isi yang langsung menyampaikan, "Lung, kalau kamu mau banding sanak Tampalak tadi masalah, kalau banding sama orang lain ni belum apa-apa soal harta." Oh, ngai, saya tidak pernah mengatakan harta. Ngai講啊，ya林有錢你聽真來。搞了番婆个人啊，還攏講老人還啊，該都無用个人，無kemampuan个人，𠊎無講mengukur tentang harta个。Jadi佢無本事做屋个，係啦，無本事做屋，分佢番婆整係啦。佢輸一隻鳥，个鳥一隻還有帶哇，gitu ya。你講，𠊎jawab你林有錢呀。Kalau你講untuk membandingkan，你自家朋友拿出來每隻最多鐳呀，𠊎都還有人啊，還有人啊。比佢有個多个種啊。Jadi𠊎毋係講mengukur tentang harta个生死，𠊎無harta。Tetapi𠊎講，𠊎个東西，𠊎做到啊，𠊎愛賣啊，該𠊎个生死，𠊎毋係賣到別人个東西啊。𠊎毋係賣別人个東西啊，mungkin吧，你聽到吧，啊，你還你上來，你上來同𠊎講，你上來同𠊎講，𠊎無bandingkan人家个kekayaan ataupun佢个harta，tetapi𠊎講佢个kemampuan啊，樣啊，佢無樣个kemampuan啊。有了番婆，有了細貨，還攏講老人還，該都無kemampuan个人啊。啊，樣起來了，kawan。Tenang, Bang Lung, bertiga, 11, 12, 13. Ngai kasih ekor naga, kita saudara. Ya, kawan ya. Ngai sih meh hina ni no, ni thang chin ai. Ngai mo kong mengukur ni ka harta kekayaan no. Ali ti masa 最多鐳哎，佢最多鐳買啥你講他。但係講你用佢最多鐳人嘛，𠊎愛翻拿來，係講用來banding-bandingkan講，你也講harta啦。Mungkin佢就佢有啦，佢个harta kekayaan嘛，頂到人家褲袋啊，樣。Hanya第一隻褲袋一隻頂去，kan頭先自家毋係講harta，自家講soal kemampuan啊。Kalau交了番婆還攏幫也愛歇，那berarti佢無kemampuan好untuk來，無kemampuan untuk來mandiri啊，樣差毋多啊。𠊎無講harta，你聽真來。𠊎無講harta，但是𠊎kan講，atau jual harta orang tua itu memang orang yang tidak mempunyai kemampuan. Kalau saya menjual barang saya, itu hak saya. Hak saya, karena saya tidak merugikan orang tua,樣呢。分明啊。這𠊎行个，𠊎做个，𠊎賣个，jadi𠊎毋會講賣到別人个東西个嘛。Walaupun佢自家老人，老人kan berarti佢kan佢做个，佢做个啦，自家都毋做得賣，毋做得當个啦。𠊎masa敢講𠊎，𠊎係毋係講𠊎有啊，kawan？𠊎毋係講𠊎有啊。Kalau udah ikut orang tahu rumah orang tuanya kena dia gadai, itu bagus enggak lung orangnya. Kan saya無kemampuan个人嘛，無kemampuan个人啊，無隻能力啊，無一隻能力。Ni pernah usir anak bini, Tampalak juga pernah usir anak bininya. 像𠊎對𠊎番婆時佢轉佢kampung忒，佢kampung有屋。Tetapi佢對个番婆，个番婆係龍幫人嘛。仰形啊了，kawan。龍幫人，佮轉kampung忒，itu beda, ya。𠊎老婆會轉啊，佢kampung个屋恁大來个，bahkan都，意思講咯，untuk tampung 裝人樣啦，二三十儕人還著落啦樣啦，都係佢轉个kampung个啦。Lu sindir啦，oh, nanti kena cari無命哦。你聽𠊎講，kawan，頭先𠊎毋係講客家个，到有老婆有細伙還龍幫人忒啊，berarti佢無本事个人啊。佢無本事berhidup个人啊，無本事生个人在這世界啊。Karena佢這，佢毋曉mandiri人啊。像Tampalak佢曉去做，佢行間半落子咯，莫生搭泥个，莫生搭泥，行生間半落子个哈。Tapi你看佢本事無？係佢本事咧，𠊎感覺一千歲个，毋看衰佢啊。你毋佢，𠊎分佢一日个時間啊，你問佢本事無？該該還有幾十年啊，佢都還無本事啊。Lagian，佢姆還生啊，呀啦。啊，該樣都過小禮吧？啊，樣都過小禮，佢姆還生啊，呀啦。阿姆還生啦，還buka buat onar啊。該都還門兼狗啊，佢姆會拍到一面去嗰邊啦。啊，該都還無用个人。該都還人嘛，有得龍幫也愛忒啊，也愛都還來拍嗰邊啊。Banyak lo 龍幫dah, keluarga rumah masih ngontrak. Ngontrak itu beda. Ngontrak dia itu tidak numpang makan dengan orang tua. Dia ngontrak dia,人住屋beda啊。住屋dia berarti佢udah mandiri, udah mandiri啊。無本事做屋啊。Tetapi佢本事出去忒，berarti udah mandiri个。無banyak老人養你兩班啦，係無啦哈？你老人啊，也都買佢本事做屋，樣啦，你想一下。用个akal logika sehat untuk kita pikir，樣啦。Manusia ngomong tidak mikir. 咩tidak mikir？你可以上來問，你上來同𠊎講，itu lebih jelas, lebih detail。頭先自家kan講，該無本事个人啊，交到番婆，都還龍幫老人忒啊，樣形啊，該無本事个人啊。你本事交隻番婆，都買你無本事mandiri啊，樣形啊。Berarti交到番婆還喊老人養啊呢，walaupun你有做事，tetapi你乜忒你老人个屋咧，berarti你都還喊老人養啊，樣。這个kesimpulan呢，這个kesimpulan都恁樣形啊。Tumpang masih bisa dimaklum, yang parah udah numpang rumah orang tua tapi masih kena gadai het. Nah, di sini,頭先自家kan講，該毋係自家能力做來个，老人村啊，都還來買，該都還無用个人啊。該買米來交荷蘭樹个人啊。Belum level ngai.這毋係masalah level，kawan。這毋係masalah level。Tetapi你上到了，上到吧？你講个話吧，有落一個，落一個人家个喊到，喊logika無樣啊。Kalau係講無落logika吧，berarti吧，毋係講level个生事。啊，你自家mengungkap tentang一個fakta kenyataan tentang masalah hidup樣啊。Kalau orang yang udah menikah, dia masih numpang dengan orang tua, apalagi sampai udah punya anak, berarti dia tidak mampu untuk berhidup. Dengan, berarti samalah saya dengan lako tinggal di rumah orang tua warisan. 你看想一下好啊。你看想一下，頭先自家kan講个mandiri个，佢無本事个人啊。曉交有番婆个人啊。佢話，walaupun啊，walaupun佢無本事項目，無本事買哪啦，佢有出去住屋啊，該喊mandiri个人啊。這fakta生生恁樣講，𠊎毋係看衰人，𠊎毋係看衰人，這fakta生生恁樣啊。Kalau分佢講，該老人个，還有該老人个屋佢memang有錢哦，該忒，有錢哦，該忒。Tetapi話，若个keluarga話，你毋使要帶落該若老人个農幫啊，像自家還bujang過時，wajar aja, ya. Tapi有番好子，有細伙，還農幫老人像佢樣啦，還農幫老人，berarti佢無本事个人，無本事生个人啊。Terkecuali該老人無手了啊，無手了啊，無手，老人無手了。這個該忒毋會做麼个，karena這kan warisan, warisan yang ditinggalkan sama orang tua. Tetapi kan warisan ada，老人放下都還拿來當个啦，該都好過無用个人哦。好過無用个人哦，𠊎講你聽講。Keluarin 100.000 ribu saya langsung naik lift yo. Oh, kawan. 自家毋使要講到，毋使要講到鐳个啦。Ya. Karena自家這裡吧，乜membahas tentang鐳个。你哪儕這下，你哪儕你看𠊎有百千無樣个啦。你哪儕，你愛看𠊎有樣个鐳無樣个啦。𠊎都毋使要tunjukkan，𠊎有無，𠊎毋使要tunjukkan分人看啦。𠊎有个無啦，𠊎毋使要tunjukkan分你看。你愛爽嘛，𠊎毋使要講，哦，𠊎有鐳啊，都無鐳啊，樣个啦。這啊，kalau係講，今下kan自家kan毋係講untuk來bertaruh tentang apapun。今下係講有時呐，你爽到你分𠊎幾多鐳啦，係講有時呐樣个，該樣形哈。Jadi你講个話untuk你自家个，jadi𠊎有个毋曉个。Setidaknya Alung udah ada menghasilkan tu istri usaha dia satu bengkel buat anak. 100.000 aja tidak mampu buktikan gimana你level𠊎攏。啊，從你都做還無，你林有錢都還無看衰人。啊，像這都還無kata-kata都menghina人，看衰人啊，像你這看衰人，頭先𠊎講毋係看衰人，像你這話都還無看衰人，樣啊。像你樣都還無看衰人，kawan。啊，像你kan，含𠊎100千啊，也𠊎無本事燒出來，樣形啊。𠊎乜講你聽啊。Kalau恁呢ukur啊，人个褲袋啊，人个褲袋吧，你身家吧，吂知道人个褲袋樣形啊。啊，像你這輩都看衰人个輩樣啊。你个輩啦，都還無看衰人。係無啦哈？你看𠊎都毋使要分你看。Kalau係講𠊎燒出有時啊，kalau有時啊，tapi𠊎kan毋使要tunjukkan。Untuk apa saya memamerkan segala sesuatu樣？你apa毋應該untuk分𠊎pamer个。你這都kata-kata menghina。𠊎 kata-kata係毋係menghina啊？𠊎 kata-kata係毋係menghina啊？Bahwasanya tidak mampu, orang itu tidak mampu，無本事啊，無本事生个人啊。Kalau佢交了有番好子女，跟攏幫老人忒，bahkan老人个warisan放下還分佢當忒啊，當忒，佢kan無本事生个人啊。Lung, kalau ada saya akan minta maaf sama kamu. Lung, kalau ada saya akan minta maaf sama kamu. Ya, kawan ya. 𠊎敢講，像佢kan hanya用心，乜一太大樣，無事情个啥林有錢。無事情，tetapi𠊎kan自家berbicara netral di garis yang tengah，樣形啊。Jadi mungkin kita sanut到自家个口話啊，有unsur-unsur menghina，tapi這毋係menghina人。像該Tampalak佢恁強講，你恁強講，你老人都無有用。你走分你媽會死，你走分你媽會死。啊，無𠊎个毋會post佢。Tapi𠊎愛post佢吧，𠊎愛post佢，樣个，到𠊎愛立人啦，佢樣个。佢做出个事情啊，佢乜無走驚，無驚無走。佢乜還生生啊，也佢來拍kopi。佢仔啊，也用掃把棍去飆，用杯去打。佢乜一頭一面拍到牆个kopi啊。佢乜啊，一頭一面拍到牆个kopi啊。佢乜講麼个？佢乜想欲，佢乜恁樣告警察都毋會使啦。佢乜告警察啊？你做倈子人啊，你本來乜告警察啊？𠊎有个video，這𠊎毋係騙你个，kawan。𠊎有个video啊，kalau係講𠊎講出理據背啊啦，係講無个dasar啊啦，tetapi个video啊，𠊎毋會post佢。𠊎毋會post佢啊。這个jejak digital全部都有好尋个。全部有好尋，karena該人放落YouTube个，𠊎尋佢个jejak digital啦。Bahkan佢个強个機子都還有啊。你Tampalak，你Tampalak，有麼个強个好个位置啊？贏个番婆个屎朏頭，基本个機子，贏个番婆个能力，基本个機子，个機子講，你麼意思？贏𠊎姆个屎朏基本𠊎樣，贏𠊎姆个能力基本𠊎樣啊？你Tampalak啊，你想一下，你想一隻Tampalak人好。你想个Tampalak人好。呀，哦，你Tampalak正常个人，你Tampalak強个人，你Tampalak厲害个人啊。Bagaimana mungkin？你感覺HP贏若番婆屎朏基本个無去看啊樣啊？啊，你知吧？啊，你知吧？你个tujuan吧，sudah menyimpang。Seharusnya吧，seharusnya你愛拿來lindungi，愛拿來lindungi，愛拿來dirahasiakan，walaupun自家个番婆著个，會無著短褲來講啊，你都毋做得贏个基本个機子看，係樣講無kawan哈？贏个能夠基本个機子看啊，𠊎係有个dasar話𠊎講咧，不會啦。所以佢kan，karena佢kan頭先開一條路片，tapi係講𠊎愛開个啦，𠊎愛開𠊎像佢樣啦，𠊎像佢樣post，𠊎有个曉樣。Kalau mau langsung ke live-nya baru jago.佢blokir𠊎kawan，佢blokir𠊎。佢恁樣講𠊎，makanya𠊎啊落去片个啲komentar，𠊎講suruh Tampalak buka blokir saya。佢正喊到毋會打跛腳雞，喊到難人恁樣啦。你𠊎拿來問佢幾句話都好啊。你去問佢十對个老婆無？10對个老婆，當一隻gerobak aja。該gerobak netizen分个啊，netizen分个啦。當一隻gerobak aja。佢10對个老婆走有个，該老婆有个分佢對走家裡，走坤甸咧，走轉坤甸，都還攏人。Kalau吾老婆咧，佢轉咧，佢kampung肚个屋啊，大大間啊，該老人放下个屋。Lung, dulu nyi tidak gitu loh, gara-gara kena SH siram air sampai saat ini kongkong。你想佢好啊？啊？無擺佢對了該老婆佢大講孫个，佢苦苦个人。記得啥？𠊎係有个有comment佢，𠊎講，莫聽講，Tampalak，𠊎講，該世界會苦啦。該老婆轉去坤甸，都攏幫別人，該屋都還無啊。Kalau吾老婆係𠊎會喊佢轉，會對佢轉，佢轉kampung時，該屋係大大間。𠊎會講，這个會騙啊。Kalau無開salon，𠊎啥無做頭路啦，會轉kampung啊啦。凊彩吧，幾十hektar人山都還有好割啊。凊彩凊彩啦，幾十hektar人山啊，你聽真个。幾十hektar人山都還有割啊。𠊎會無本事做一個頭路了。會無本事，會無本事，意思講到，無該樣形个kemampuan啊啦。會轉kampung忒來講啦。你Tampalak个，你Tampalak个屋，分人對忒啊，你還大嘴啊，該若姆屋人來擋忒啦。該若姆屋人來擋忒啦。老係吾屋會分人對走了，𠊎無嘴啊。因為這𠊎行个，𠊎可以帶轉，吾老婆𠊎可以帶轉。該大山肚个忒啊。該大山肚个忒，因為吾長命落十分了，有奶了。分3 hektar啊，你聽。吾老哥masih sayang juga sama kamu。你曉係無啦？𠊎兩個乜有嘴，兩個名老人啊。吾屋有sertifikat。1000個meter keliling，恁樣形啊。1000個meter keliling。還有南，分還有搭泥，分大路順還有個一搭泥，你去問他Tampalak泥也會得。佢買泥也會啊。你問佢，佢買泥也會用啊。啊，龍親樣耶啦，該路順佢還有買搭泥啊。還有買搭南个地啦。啊，吾長命落去本來3 hektar。𠊎都還無來停動，還無來停動，𠊎家也還毋識落去啊，來打南打啦，來種無種啦。Motornya jual. Ya, kawan. Ah, lah, 像你一隻Tampalak了。好夠了啊！好夠了啊啦！好夠了，毋使啊，你啲一個pembenaran來untuk來bela diri seolah-olah tu你都korban啊，樣形啊，你都korban了，korban dari pembulian atau dari人家看衰你atau个个了。但係毋係哇，這毋係人看衰哇，這毋係人看衰你哇。這話，dari你自家哇，你自家个人哇，memang係講愛來想哇。你都今晡日哇，摎人講，定著karma buruk个人啊。定著karma buruk个人，仰般講到，定著karma buruk。該隻老人還生啊，隻人來發kopi。這老人毋吂死啊，就分你激死啊，恁樣啊。死到佢命嘛過短恁樣。佢食个3年命哇，變食到1年命恁樣啊。該老人講麼个？叫你兜儕打麼个哦，打麼个有麼好打个哦，𠊎無身家好分你，該老人叫了，叫了啦。分佢拍到一面係kopi啊，佢乜敢等來坐等，佢搭个杯啊啦，搭个嘴啊。還有我講，佢這煮很煩啊，佢到緊手佢來對啊啦。開開video，你可能會吹過个。你Tampalak，你想，每日晚一定karma，你來講佢啦。你還無買啊？你啲還無買啊？講，你還無天保人啊？Tanah sana 1 meter berapa? 20.000 di 20.000。啊，你看人家寄video哪買的？Langsung佢儕寄个YouTube个video分𠊎。Kan long tanah di hutan kecuali di Singkawang tanah baru mantap. Oh, 𠊎無本事，無本事買Singkawang个泥。Tapi係講仰啊，你這个泥2萬噸，還有無？𠊎共你買手个嘛。係還有無了？1 meter 2萬噸泥。𠊎共你，𠊎都共你買樣个啦，kalau還有樣啦。Kalau還有，ya 1 meter 2萬噸樣个啦。Kalau有。你講係講一台2萬噸樣啊，一台4安个2萬噸，mungkin會有一台啦。你愛台到一4安2萬噸樣啊，mungkin會有哦。係講你用賣berdasarkan dari SPT atau SKT atau sertifikat啦。係講有1 meter 2萬盾个咧，𠊎都佮你賣啊。你無看kampung哪kawan？你鐳哪來吧？分人家笑樣，你賣人家哪1 meter 2萬盾樣，曉得啦？講過你山橋上歇，吂講過你本事賣山橋上个哪啊？講過你山橋上歇啊，吂講過你本事賣山橋上个哪啊？佢1 meter啊，也三四條啊，有本，有六七十條1 meter。六七十條一趟真个1 meter，佢1 meter啊，也六七十條。跟來合合啊，也佢賣吧。山橋上佢賣吧，賣3、4M啊。嗱個，嗱，你比如講，𠊎兜，你係毋係kampung嘛，你兜？Sama sih, memang佢都kampung, tetapi佢毋係kampung pelosok pedalaman啊。就你恁樣講話吧，恁牙樣啊。你領有錢你恁樣講話吧，分牙會咧，分牙會啊。你問到咧kampung人都無收咩？你想賣个哪1 meter，1 meter，1 meter 2萬盾樣去哪啦？咧kampung人啊啦，無讀書，無讀書，還tamat SMA。Tanah, hutan, kebun, 30.000 1 hektar, 1 meter. Oh, mahal lah, tanah, hutan, kebun, 20.000 1 meter. 1 hektar berapa tanah Sanalung? Alidit, alidit哪biasa，佢係講，佢用有做，該本日，跟人賣1 hektar吧，百五條啊，係咧rusun个，係咧rusun个，百五條啊，啊，你哪啊1 hektar啊？Kalau佢rusun个，係講佢搵排角排角，動盪動盪个啦，都還愛係講做borong啊，你做borong啦。你講做borong，佢無講哪會，佢像賣過，paling佢賣40條、50條樣啦。Komentar orang bodoh jangan dibaca, Lung. 你問到kampung肚裡个，你問咧kampung肚裡个，你兜人恁啱咩？佢賣哪佢毋知無pasaran咩？連哪个titik ada，連哪个titik apa itu dah。佢jalur賣東西啊，个titik baju好出，佢有个peta。Bahkan佢tertera个harga樣呢。哪最便宜吧，1 meter吧，250千啊。像佢pesisir ada，佢pesisir tepi jalan樣dah。最便宜啊，啊，不有2萬盾个哪。Dulu murah Bengkayang, bro. Juta saja, saudara, ku beli. Hai,佢juta, juta. 30 juta咩juta? 像該買咧，用33 juta咩juta kan, tapi毋係2 juta 樣啦，毋係3 juta 樣啦。Oke, dah mahal juga ya tanah sana. 係講佢rusun个都過貴。像佢動盪動盪个，atau有个akses个啦，有jalan tani个啦。啊，mungkin嘛，都過便宜，三四十條樣。Kalau係講該忒分人來啦，忒分人來，該吂有akses jalan，mungkin佢曉賣分人啊，六七條樣啦。30過條都樣啦，該忒分人佢家也無本事去啊。Rumah Pak Gadai mau jual per meter 200.000. Alung Chin. Rumah Pak Gadai mau jual 200.000 per meter. 20.000. Rumah Pak Gadai per meter. 該山橋上个屋毋曉。像該山橋上个屋，最無啊，你知道啊？佢dalam，佢有屋了啦，佢有屋了啦。做麼來看佢个lokasi在位啥樣个？山口洋个屋，樣个佢有屋了啦，最無啊，佢agak ganggu ganggu啊，放个吧。放个最便宜个，還有兩三百條，300零條，200零條，最有个最尾个咧，最無還有100過條，最尾个咧，佢最尾啊，karena佢把unsak啊，山口洋地方，terkecuali佢Sambas unsak，Sambas unsak咧memang cukup便宜。Sambas佢落pedalaman pulo樣个，像Bekasi untuk Pantang樣个，啊，大家都過便宜。啦，叫問你也無，哦，驚，我到，到那個，也無。到家，我得拜無啊。𠊎屋有个摩托，該屋係有兩間啊啦，該屋係有兩間啊啦，該無fit啊啦，有幾多堂啊啦，會交到分𠊎話，belum tentu𠊎愛啊。Belum tentu𠊎愛，吂講過𠊎話愛。到尾𠊎會講過，𠊎吂講過𠊎愛。Kalau分𠊎你會賺鐳吧，𠊎老婆話會賺鐳樣啊。𠊎老婆就話會賺鐳啦。Kalau係講𠊎，𠊎老婆會無賺鐳吧，𠊎你話還會賺鐳樣啊，還會尋鐳樣啊。這是jalan provinsi antar negara哇，kawan。聽真來，𠊎歇這地方啊啦，provinsi antar negara。Pak Gadai, Pak Gadai Lip Lungko。𠊎有看，𠊎有看。𠊎乜講佢聽，kalau係講愛𠊎像佢樣个電子人樣啦。佢養个老婆个屎朏，佢分个自己自看；佢養个老婆个奶，又佢分个自己自看樣啦。過了，𠊎會識，你講𠊎个kesalahan啦吼，𠊎个kesalahan。會講到𠊎可能係个一個kesilapan樣啦。Tapi係講佢做个話，𠊎anggap juga silap啦吼，𠊎juga毋會像佢樣形。𠊎毋會像佢樣lipat ganda，tapi係講𠊎愛撿啊，𠊎juga還曉。還曉撿，該隻HP來，𠊎用ganda个啦。佢拍copy个咩啦？個佢對个分波个這陣，分langsung擺出去个隔壁个插个，你有啥時看過个？阿妹隻人話，佢無manusiawi个，樣講到啦。該隻還係懺悔，懺悔，毋係上面那隻空个，見到个空个啦。佢會分該隻煮。Sedangkan該屋个，佢kan兩隻妹，隻番婆，一隻阿姐。到尾屋下用兩隻番婆樣啦，該隻个，該隻煮啊。該隻个，該隻煮。佢做佢煮，padahal該隻話無尋鐳啊，無尋鐳啊。Jadi佢無manusiawi，就講該manusiawi咧，人道咧，講該人道咧，masa佢無人道，佢又出去食，食到飽飽，食restoran，你講佢每日restoran食，𠊎毋會heran，𠊎毋會heran樣个生死。Tetapi該人道啊，無問題啦。你識看佢買講，哦，包轉分𠊎姐生包樣啦，係啦，識kan。人佢曉叫啊，𠊎講个發大啦，別人佢曉叫啊，該隻佢當間一隻佢無本事買分佢啊。Dan aja disimpan di kamar. Kulkas aja simpan di kamar.係講，該𠊎都毋知啊，該kulkas𠊎都毋知。Tapi面望下去，也下lift一下。Jadi該細伙落去間來，佢轉去尋啲買。Jadi一上面咧，該間都會放下來有啲。𠊎講咧發大，一上面該間都會放下。Mi goreng啊，mi goreng啦，sehari mi goreng个拍台啊，一盒啊，該放个，佢驚佢濟食啊。Jadi佢跟佢老婆跟出去，出去裝个細貨，mungkin佢轉來，轉來juga，毋知撿麼个東西。該kamera佢走落去見到去，jadi該麵啊、薄麵啊，全部見到去放等。該𠊎都知个東西啦。該𠊎看，𠊎有看个呢。然後啊，這个kesimpulan呢，這个kesimpulan來了。佢一隻阿姊啊，佢無本事講，毋會講像𠊎樣形，𠊎叔姆你10過年樣。10過年，apalagi像自家樣形，好講一年會煮菜煮暗晡樣形啦，煮分自家个屋下人食个樣啊。佢姊啊，一隻隻，食个麵一包也食毋到。一包麵啊，佢姊還都食毋到个麵。你好，你講个聽kawan，你講南巴聽，你好夠了哪樣？阿龍耶耶耶耶啊，阿龍錢啊，耶耶耶耶啊。佢還本事，本事啦，做兩間pondok子啊啦，兩間咧，兩間細pondok子差毋多啦。兩間細pondok子，分佢番婆細貨來停泊啊。Tapi Tampalak啦，Tampalak啦，細貨大大了啊，細貨大大了啊。老人放下蘿蔔殼來分佢下啦，都還分佢來當下啦。佢memang死啦，都分佢激死啦。阿龍錢啊啦，walaupun佢會講落去呀，𠊎恁無用，恁無用啊啦，都還𠊎都還無拍過分𠊎姆啊。恁無用，恁無用啊啦，都還無拍殺个姊妹啊。該隻阿姊啊，也用啊香火空个死啊。Jangan Indomie saja minta, rokok aja masih kena marah Pak Gadai, jangan,係哇？你看該姊biasa盡多人kan，哇，佢盡食，盡食，盡食東西哦，食到佢飽个朋友家去个該啊。該姊一哭佢無人問佢啊，該姊啊，你又毋講你行善事个人，所以𠊎會出手衝佢啦，係樣个咯。你講你个行善事个人，你都用這來做行業个，做你个profesi untuk來講這个啟發啦，你愛用這个moment kesempatan來啦，你毋係berjiwa sosial个人啊，這个sebagai你个profesi啊，untuk來得這个鐳行巴仙啊。行巴仙啊啦。Mungkin kan人家搭分佢500千嘛，佢就sampaikan分佢for 300千樣。Mungkin kan人搭一條啊，佢搭分佢嘛600千樣。都係樣形啊，kawan。𠊎愛讀這回，讀這回書啊，𠊎毋能讀啊。因為𠊎个jam terbang啊，𠊎jam terbang啊，karena𠊎kan untuk mengamati个。𠊎都屬於好講咯，一隻pengamat。Jadi這下，這下你救到一隻人，這个main di belakang layar个嘛。你di layar嘛，你無講麼个東西，tapi di belakang layar，你做你个片都出來。你話你該人問，你又係哦。Orang kaya Tampalak pancing buaya pun enggak mau makan lungko. 你看佢，你看佢提鐳啊，會食無masalah。該阿發，該阿發个落無食个，毋係想拗啊。往擺該保重最好个，保重袂帶个。你啊，𠊎毋講就毋講啦，𠊎一講啦，𠊎就講佢啦。往擺跟該保重共下，你看保重食起个屋下無？保重身體也無較好啊，無擺保重做个先生啊，無擺敢保重做个先生。Jadi吧，佢大差不多啊，40零歲，50零歲，又講該貨，姊妹啊，無辦法，佢屋子鐳都兩半兩半，愛用五條，都愛用麼儕曉tolong無？該以前不如該啲个嘛，komplotan kong kali kong个，kong kali kong个。當然𠊎會用講kong kali kong講。Kenapa了啊？了啊，佢都做一個profesi了樣啊，一個profesi了。佢常常FB裡尋鐳樣啦，FB裡尋鐳。Selama你本10年你Tampalak你，你無去佮人家食苦力，無去佮人家做事樣啦。銀行鐳會還，銀行鐳還喊麼儕還？乜喊人還啊。細貨讀書喊麼儕還？乜喊人還啊。啊，該這你就係一個profesi了樣啊。你就係講哈，karena𠊎kan喊到untuk來menelusuri ya，樣啦。Kalau𠊎講出該背啊，𠊎講出該背啊，佢有該dasar，有該unsur啊，樣啦。係講無該dasar，無該unsur，𠊎應當講。無該个，無dasar，這个兩萬條講背啦。啊，karena𠊎 kan berhak untuk mentafsirkan segala sesuatu itu hal yang baik, wajar. Mencurigai, mentafsir di dalam一個lingkungan hidup itu hal yang biasa aja. Karena𠊎有隻hak，有隻kewenangan untuk menafsirkan. Jadi你5、6年前講，你5、6年前atau 30年前啊，你爸做麼个東西啊？你做麼个東西？你去台灣啊，jangan Tuhan dia。你去台灣，穩定，不一定送轉來，karena去台灣穩定，叫本人做到，做到還送轉印尼裡來，恁樣去啦。你都無去做事人啊？還有無？無fit，無fit，乜喊人減。牙齒，牙齒，乜喊人鑲。耳筒乜喊人入。耳筒啊，乜喊人買。Kalau係講無咧，netizen啊，該傳番話你都還難識个人。也乜講犯罪人。係老人啊，老人無放下，一間屋下咧，你下把毋知攏講麼儕樣。Kalau netizen無記錄，老人無分你一間屋下樣咧，你住屋咧，你爸mungkin爸做做該分人个對裡對个對裡對哦。愛講你聽。Pak Gadai blok kamu lung naik lift nyala. Di blokir ngai enggak blok kamu lung. Di kong mau blok. Tapi ngai ali bang ngau kon ke lift. Ngai ngau kon ke lift. Ngai tek chut ke miang ai ba ke lift ba khoi eng to. Ka ba me blok ham no mai kawan. Ka me blok ham no mai. Ka me blok ba ham to mai dong si yang bina. Di kong kan mau dan.佢kan講無樣啊。這種人嘛，佢麼个時節係愛叫咁講樣啊。像𠊎樣个啊，像真正搞lift無blokir人啊。𠊎毋會blokir人啊。愛𠊎啊，像無blokir人啊。 Kamu mau sa Malito. Nyam ki, mai ko Malito ki konto nak lai tu mai to mai. Ki konto dah. Ki konto nak lai tu mai to mai ah. 雖然到自家裡kampung肚裡歇到啦，啊，𠊎分你看下。啊，這裡kampung裡啦。啊，這都Jalan Sutra啦。Jalan Sutra, jalan provinsi antar negara. Yang mai li nai 1 meter 2萬盾樣啦。係講有sertifikat啦。𠊎毋使用鐳去買啊。你相信無？會分𠊎買手裡來啊。𠊎係用鐳去買人家个奶啊。兩班講到𠊎毋係用鐳去買。敢若𠊎話食夠買買東西樣起來啦。𠊎毋係用𠊎个鐳去買啊。你聽真來。𠊎毋係用鐳去買，兩班講𠊎毋係用鐳去買。係个，𠊎就sertifikat話，𠊎撿到啊。𠊎喊notaris佮𠊎kelola。喊notaris佮𠊎kelola，𠊎分佢五條atau 10條啦。Jadi咧，奶話曉載到200條，𠊎分佢10條就較曉，樣形啊。Jadi secepatnya話，該銀行人話，銀行人，notaris langsung轉名，轉𠊎名，𠊎langsung上落銀行去，銀行了曉langsung載該鐳分𠊎，樣形。Lung, tanah 1 hektar ada gak di sana, Lung? 無啦。Mas ya. 無啦，你這个奶mana有樣个，有甲無？該你rusun-rusun樣untuk做一間屋aja，四kali 17、18啊，樣啊，生20都樣了。Sebenarnya該係毋layak untuk做屋啊。Karena做屋吧，佢愛有佢个ukuran啊。有佢个ukuran dari bibir jalan liang ahi yang ini ada. Gadai waktu Pak gadai lift Lungko waktu kena siram. Mau jadi mafia tanah ka, Lung? Oh, liat meh mafia tanah, kawan. Liat meh mafia tanah. 𠊎講你聽，呀。這kan，這係毋係mafia tanah吧？𠊎講聽，kawan呀。Kalau人家愛買，這喊到berakal啦，毋係mafia吧？Mafia tu，佢menyerobot aja, menyerobot, merampas人个hak milik aja lah. Tapi這kan喊到berakal. Berakal tu begini. Dengan mafia itu beda. Orang yang cerdik, dia berakal. Jadi, dia sih melalui yang bersangkutan aja. Kak dia bersangkutan ya. Siapa pemiliknya? Ini dia kayak hak pakai atau hak milik yang ada. Oke，講佢愛買，愛買，你相信𠊎，你石頭你拿分𠊎，你愛買100條啊，50條啊，atau幾多鐳啊，樣形啊？Itu beda，樣形啊，个konsep啊beda, bukan mafia. Kalau mafia dia, mafia itu menyerobot人家个泥。Jadi misalkan間泥吧，這塊泥分佢幾百meter atau一年嘛，啊，該喊mafia哦，該喊mafia哦。這喊到自家hal yang wajar，因為𠊎無該鐳，𠊎銀行𠊎先撿鐳啊，撿鐳𠊎還佢，這係毋係mafia吧？佢買幾多鐳𠊎來還手啊，恁樣啊。Jadi，自家吧berurusan佮bank樣啊，佮銀行啊，beda。Mafia tanah係毋係樣？Mafia tanah tu merampas aja, merampas人啊，merampas hak milik orang. Mafia tanah係salah kan? Mafia tanah最salah ya. Hak orang lah. Mengakui hak orang lah. Mengakui hak orang, 毋曉啦。Hak orang tetap hak orang. 這話毋曉講啦，這jual beli tu係毋曉講mengakui hak orang. Hak orang itu pindah ke saya karena saya bisa membeli ya, jangan ya. Jadi這都喊到一開，這就hitam putih ya. 毋曉啊，pakai duit lah itu tadi kamu bilang beli tak usah pakai duit。𠊎毋係𠊎用uang sendiri。Misalnya𠊎無鐳樣啊，𠊎無鐳，mungkin你kurang paham咯。𠊎 sampaikan來吧，mungkin你無買幾多分明个樣啊。這下𠊎敢愛買這搭泥，這搭泥敢愛買。Umpamakan佢50條樣啊。佢50條，恁樣講客家話你會較分明啦。佢買50條，龍哥miskin kaya udang mati。毋會做麼个，𠊎 memang pada ke dasar memang orang miskin. Saya ini tidak pernah mengatakan saya orang kaya，樣啊。Jadi，恁樣个啦，這貨佢買个泥50條，misalkan kan，𠊎kan無鐳，𠊎kan無鐳好買。Tetapi，這yang bersangkutan佢買个泥人，𠊎問佢，你个泥有sertifikat無？Kan無見人曉langsung愛menghadap銀行啊，樣啊，karena menghadap銀行kan有个proses樣啊。有个proses樣啊，个proses較久，較無，个persyaratan，jadi mungkin佢愛拿來gadai銀行，karena佢kan毋會辦kredit，樣啊，佢毋會辦一个kredit，佢毋會點去辦，佢就恁pusing，个樣佢哪買佢，樣啊。買kan jadi dijadikan uang, tidak lagi terbebani dengan hutang，樣啊，kawan。你分明啊，𠊎講你幾擺。Jadi𠊎話撿到這个sertifikat，𠊎乜拿分銀行哇，𠊎乜拿分銀行哇，kawan。𠊎拿分買生意啊，𠊎拿分notaris啊，啊notaris會同𠊎處理。Jadi今下𠊎有一个泥時，曉拿來dicairkan menjadi berupa uang，樣啊，berarti自家kan 𠊎去拿去notaris berarti𠊎kan係轉名，kan係變𠊎哦吧，kan泥係變𠊎吧。Jadi tempo waktu幾多久啊，這貨吧，這貨買泥人吧，𠊎 tetap 還佢，50條𠊎 tetap 還佢bersih。Yang berurusan dengan bank itu bukannya， bukan這貨了吧。𠊎啊，𠊎 berurusan 个銀行啊，樣啊。這係乜rampas人个hak吧。這係無自家menggunakan cara kita，這係無人家講啦，了解哦？Cerdik aja啊，menggunakan cara kita untuk來memiliki barang yang tidak ada樣啊。𠊎無泥哇，𠊎愛買泥，tapi 𠊎無鐳樣啊，kawan。你分明啊？𠊎無泥，𠊎無泥，tapi 𠊎愛買泥樣啊。Jangan bahas nah. Tanah punya pakai gadai, live bebas bahas 龍哥 yang sakit biji beler. Biasa. 龍哥 jangan bahas tanah. Ya, Pak Gadai live bahas. 佢愛bahas𠊎 sampai到𠊎對吾老婆啊，佢講𠊎翹過四下公啊，了。Kawan啊，你當真真啊。佢講𠊎galang dana，佢講愛𠊎愛麼个？提到三四十條啊，40零條了啊，該40零條你跟佢講出來。Jadi吧，𠊎知道毋會幾多減个一个意思講咯，untuk來terlalu serius menanggapi. Intinya話，intinya，佢話無樣个kemampuan啊，樣个。Sehingga話佢到到底底，乜講𠊎兩三句話樣个。你喊佢上來同𠊎 berdebat 啊樣。啊，𠊎都重複佢，毋好blokir𠊎來講，blokir𠊎樣來講，𠊎打敗腳雞樣个。你可以menceritakan tentang𠊎个keburukan啊，𠊎个keburukan karena kan各人來pandang。樣講啊，各人來pandang tentang𠊎个keburukan啊，樣个啦。念佢佮𠊎坐來講了。Jadi，毋會講愛死子啊，吊殺人啊，恁樣啊，𠊎有个曉回答佢，𠊎去問佢有開kesalahan無di dalam若个masa hidup恁樣个啦。Kalau係講，佢个恁樣講𠊎，𠊎有个還曉，𠊎有開untuk意思講membela diri啊，你喊到membela diri，membela自家个diri啊，waktu kita ini kena一个serangan恁樣啦。Jadi kan kata-kata untuk membela diri itu wajar aja mah. Wajar aja自家membela diri aja. 自家毋係尋一个pembenaran啦，membela diri喊到了。Jadi佢會講阿龍親來講啊，佢會講阿龍親講到阿威去啊。Jadi𠊎問佢一句話先啦。在若个kehidupan，你識無啊，melakukan一个kesalahan恁樣啦。係佢講毋識，𠊎就講佢聽嘛。第一，阿姐下个鐳分你用43條，你罵佢人，呀。該第二个，或者鐳分你用核20零條，又个變一个musuh。該第三个啦，你阿里的吧，你做sosial吧，untuk mencari keuntungan pribadi dijadikan一个喊到mencari dijadikan profesi mencari nafkah untuk menghidupi anak istri。該第三个啦。該第四个啦，該第四个啊，𠊎 memang 有開 kesalahan，啊，karena 𠊎 manusia itu tidak luput dari kesalahan ataupun dosa ya. Nah, 這个第四个啦，manusia itu tidak luput dari sebuah kesalahan maupun dosa. Tetapi吧，𠊎吧，無用个掃把棍標𠊎兄弟姊妹，𠊎無拍kopi𠊎爸𠊎姆啦。該第四啦。Jadi，你去拿來bandingkan恁樣去啦，bandingkan。麼儕錯處過多啊？麼儕壞處過多恁樣去啦？過了佢bersifat jiwa sosial个人，愛tolong該隻老鼠，該老鼠，這个netizen分到佢五條，tolong該隻老鼠五條，lalu該老鼠个五條鐳佢拿tahan兩條半，tahan少，毋叫該老鼠無你叫，該係喊到berjiwa sosial个人無先恁樣啊？恁樣啊，就你講个jawab樣去啊。你講个jawab，你講佢無，講佢無本事jawab。佢無本事jawab。𠊎先問啊，一啦合一啦合問下去啊。過了你做一隻老公个人，你Tampalak你做一隻家長个人，喊麼老公啊呢？老公啊，老公itu seperti pemimpin negara Indonesia, ya. 做一隻pemimpin个人啊呢，可以無啊？人家自家番婆个事物，人家基本个機制可能樣个啦，可以無啊？你有jiwa sosial个人啊，masa你養若番婆个事物，基本个機制可能樣个啦，ya. Harusnya kan, harusnya kalaupun penampilan自家番婆个penampilan，好个毋好，有著短褲啊，都無著短褲啊，kan。自家kan做一隻家長啊，無家長啊咧。Kita yang memberi dia nasihat ataupun teguran yang ada. 佢無啊，佢養个番婆事物，佢基本个機制看。把養个姆呢，養个番婆呢，有基本个機制看啊。Maksudnya itu apa yang kena? Apakah个tujuan tu bahwasanya佢講，佢姆，佢番婆事物兜，無像佢妹恁強樣形？ Apakah佢个tujuan，佢番婆个人拖拖，佢番婆个人拖拖，毋像佢个姊人樣還單單樣begitu。樣係哪啊？Karena𠊎kan猜，𠊎kan猜untuk menafsirkan，menafsirkan佢个tujuan啊，樣係哪。你就係愛講哈，係樣講無啦？Abui隻貨，abui隻貨對你好，你Tampalak，你一隻Tampalak識membalas dengan一個kebaikan來kena分你。啊，你知得啦。自家講，自家講，愛有berdasarkan一個jejak digital來啦。過了，佢bersangkutan，佢bersangkutan都還生个，樣形啦。Mungkin係講佢bersangkutan，死了，𠊎都boleh dikatakan saya itu mengada-ngada cerita kan。Tetapi吧，該人吧，全部還生个，樣。往擺苦為時，Tampalak个細漢仔，生講無辦法，靠天分阿姐客家啊。五條、六條、五條半、七條，該total吧43條啊，講你聽，你都會知啦。你敢講佢無用阿姐客家鐳啊？生講無辦法，生講無辦法，2點3點靠天分佢。你Tampalak吧，啊，這都boleh disebut dengan無義个喎，樣呢。Walaupun𠊎毋係講，講佔阿姐客家个人，tetapi佢吧berupa識tolong了自家个人來樣个啦。Apalagi sampai 40零條哈，43條哈。這Tampalak了。Kalau你愛問𠊎，喊𠊎講了，𠊎曉講到佢手手dari A到Z，空到100了。該有meleset个了，hanya 15%啊，該85%嘛全部著手。有meleset个了，毋係講90%啊。啊，你這講佢行善事啊，講佢行善事啊，𠊎用佢行善事吧，講tolong人吧，sebetulnya吧，佢毋係tolong人，佢毋係tolong人啊。佢都menggunakan這裡底个momen啊，karena mereka itu menghebohkan tentang, ya, tentang jiwa sosial lah, ya. Jiwa sosial,佢吧用這樣形个cara untuk來dijadikan佢个profesi，毋係講untuk來niat hati dengan bukan menggunakan niat hati yang tulus untuk membantu, menolong seseorang yang di dalam kesulitan maupun di dalam kesusahan lah, yang ada kawan. 佢吧，用這來尋啊，這喊做mencari nafkah melalui media sosial lah, yang ada, ataupun sosial media kan. 這𠊎个pertanyaan, pertanyaan saya yang pertama, dari mana kamu itu membiayai keluarga kamu dari segala, umpamakan kita mempunyai keluarga, tentunya kan, tentunya kita ini harus bertanggung jawab atas nafkah lahir dan batin, ya kan begitu kan? Oke, pertanyaan yang pertama. Jadi, Pak, jadi selama佢kan有上半10年無做事啦吼，上半10年佢無做事。佢吧為著走來个喊到biaya untuk來分佢个家庭食恁樣啊。Kalau係講佢毋係來貪污，貪污來，dalam arti tu korupsi啊，korupsi啊，mengada一個cerita, menggiring一個opini supaya meyakinkan orang agar dia bisa mendapatkan hasil啊，樣啊。Ya, kawan ya. Ya, 自家kan有一隻家庭kan tentunya beras itu akan habis. Token lampu itu pasti akan bisa mati ya, kalau tokennya habis ya, 著kawan啊。Tetapi𠊎問先，𠊎問李奇boy， selama 20年無做事，你鐳會來樣啊？你个鐳會來啊，毋係dari這netizen，dari這个membohongi、membodohi這个netizen啊樣啊。𠊎毋係講這个netizen bodoh啊。𠊎毋係講這个netizen毋好啊，tetapi吧，dia itu menggunakan cara ini sebuah trik untuk membohongi dan juga membodohi netizen. Ayo kita kawan. Lihat ni siang dia aja. Mungkin kan人家寄分佢500千啊，用愛个啥打巴拉。你甲𠊎 tolong sampaikan分這阿姐，𠊎寄分佢500千。Kemungkinan besar吧，kemungkinan besar啊，樣啊。Karena𠊎kan tiga kayak 𠊎 kan mencurigai, 𠊎 kan berhak juga untuk 來 mentafsirkan segala sesuatu kan. Mungkin嘛，你拿分佢300千啊，喲，300千jadi該200千嘛，你減去。Dalam有13人嘛，叫得兩條啊。啊, di situlah 𠊎講个tu dijadikan sebuah profesi untuk dia. Dia itu bukan mempunyai jiwa sosial yang murni untuk menolong orang dari dalam kesulitan ataupun dalam kesusahan啊，樣啊。佢把給了个kesempatan啊，用了个kesempatan menjual nama sosial啊，樣啊，menggunakan nama sosial di dalam publik ini，樣啊。Kalau 𠊎讀佢啦，𠊎 kan tidak, 𠊎 kan可以，𠊎有隻hak untuk mengamati啊，mengamati佢个perjalanan sosial啊，樣啊。Kalau係講自家來講kan，做麼个𠊎會無hak啊，會無hak好樣个呢？Karena ini kan bersifat publik，樣啊，bersifat publik，𠊎可以juga untuk mencurigai。自家kan memang memfitnah，樣啊，kawan。Jadi啊，你知吧，你到時juga ngangai no思想去吧，mungkin ngangai人嘛，會想出來了，樣啊。甲淡巴拉个人嘛，係兩般形个樣。Jadi，毋係𠊎，毋係講𠊎都mengatakan sampai panjang lebar，樣啊。過了，佢行一个sosial个生死，有幾樣事無bermasalah个。過有幾樣个之時候，跟佢無用，ya，啊，你妹妹跟阿發，也阿發講个，甲人家求不信个啦。連个阿發都還甲佢毋好，你兩班行sosial个人。Berarti dah, berarti啊，該啲di dalam該啲个意思，个sosial个生死啦。有一个老人講，rahasia，喊做rahasia dah, kemungkinan besar分到毋公，分到毋夠樣啊，sehingga apa? Sehingga kawan jadi lawan啊，樣啊。你毋怕講𠊎kawan，毋怕講𠊎啦。你都毋怕講𠊎，無擺最遠每日去个大沙，無用啊，無用啊，無用每日去个地。生啊，bahkan無用juga，無用juga ya。𠊎毋會講麼儕麼儕，jadi𠊎个自家个kawan rekan啦吼。佢把Tampalak把佢个otak樣，佢个otak了，佢个otak sebagai一隻 penggalang啊，penggalang dana，ya。Penggalang juga係佢，penggelap dana juga係佢啊，樣形啊。Jadi這把佢係profesi啊，樣形啊，這佢係profesi啊，penggalang juga係佢，penggelap dana juga係佢，sehingga話semuanya tidak baik lagi啊。無baik佢kan就意思講到提這dana，就哪儕哪儕个該kaki tangan啊了。到來到去，該隻老鼠，該老鼠該只是有佢提鐳有得分該隻老鼠講，該屋一年都愛五條半个。Tapi佢毋識講到，hanya memakai兩條，啊，到一條个啦，佢最少吧五條半个。Jadi啊，你知啦，mungkin吧，kemungkinan besar啊，kemungkinan besar。佢提有五條，該老鼠吧，佢拿分佢兩條樣个。Karena佢kan media裡尋食个人，ya。佢media裡galang dana个人啊，media裡尋食个人啊。Jadi kan提到五條七五，該鐳提五條七五。Waktu該老鼠，該隻老鼠講愛還該屋子鐳个啦。這下佢拿分佢三條零都毋係三條零，還有剩到兩條半。就兩條半。Sebenarnya該兩條半嘛，佢都知道佢berhak，佢知道佢berhak。佢berhak untuk來得這鐳啊。Dikarenakan嘛，你曉得到這鐳吧？你曉得到這鐳，都dari𠊎啊，樣形啊。Jadi這个otak galang dana呢，otak galang dana呢。最尾pada akhirnya kan，pada akhirnya，該兩條半kan，佢乃tahan忒，tahan忒，佢無拿分佢這老鼠啦，佢無拿分這老鼠。這老鼠乜去尋佢，佢講該老鼠無耳狗啊，講tolong到佢，斷毋知人好啊，講該老鼠啊啦，講該隻老鼠。Jadi你愛telusuri吧，你愛telusuri bahwasanya佢个gerakan，佢个bahasa tubuh啊，bahwasanya Tampalak tu sosok seorang pembohong。Dia mengataskan佢有komplotan啊，佢提鐳啊有komplotan个人啊。毋怕佢錄起來，毋怕你兜儕錄起來，bahwasanya佢tu untuk di dalam bersosial media ini, dia mengatakan mengatas nama jiwa sosial untuk menolong di antara satu sama lain itu bohong. Dia itu penipu, pembohong.做麼个講佢penipu, pembohong? Jadi dia tidak mempunyai jiwa sosial yang seperti itu. Kalau佢有隻jiwa sosial大个人啊， kalau佢有隻kemanusiaan个人啊，ya，有隻kemanusiaan个人，tentunya啦，佢這一隻佢曉買一支tongkat分佢擎，佢這kan慚愧啊，kawan啊。佢有jiwa sosial恁大个人啊，tak mungkin吧，佢這吧，人去煮飯，單儕个煲，麵來囥落个間肚个，佢有麼jiwa sosial？我自家講个兩條半个，頭先个兩條半个kan。你係無kewenangan吼，untuk來tahan這个老鼠个鐳吧。Tetapi佢知道佢berhak untuk memiliki這兩條半啊，karena因為到𠊎尋到你，untuk來講kata-kata tambahan啊。Padahal吧，全部吧，佢komplotan啊，佢komplotan啊，kawan。你知komplotan啊？哦，你啊，哦，咩無，咩啥你愛無？該自家个提鐳，提到吧，該自家兩儕兩半來打算啊，樣啦。Tetapi這老鼠吧，ndak terima，樣，你知，你會找𠊎，贏𠊎，兩半錢，兩半錢吧。Karena這班人个鐳，毋係你Tampalak分个鐳，樣啦。佢maksud begitu。Jadi佢tuntut這鐳，tuntut就出來啊。Jadi，到下轉kan，Tampalak kan，講燒灶啊，當地買叫錢買个啊。Jadi，佢个kasus啊，佢个kasus吧，佢提鐳galang dana啊，佢memang吧，ini semua itu sudah direncanakan，你看rencana啦。佢都識緊這種形个，識緊這種形个鐳了啊，識緊這，你喊無，喊到買，喊到你那種呀，買這種形个，這人民个鐳樣形啊，人民个鐳啊，佢食緊這樣形个鐳啊。Jadi佢，makanya佢都，你分10年無做事樣形啊，Tampalak kan分10年無做事。Jadi係講你無行這樣形个生事吧，無佮人討吧，你屋下你食麼个樣形啊，樣形啊呀。𠊎曉bahas到佢到手手啦。Dari A到Z，1到100樣形啦。你想一下，𠊎講个會著啊，毋著。該你莫鑲牙齒啊，這都騙到手个人啊！你莫鑲牙齒，又騙到手个人，你Tampalak好叫哪，Tampalak。你啦吼，𠊎話毋會，𠊎毋會像你樣形啊！你愛講𠊎兩半吧？Kalau𠊎愛像你樣形啊啦，mungkin吧，可能𠊎吧，想到吧，𠊎想到吧，𠊎比你𠊎又過𠊎人啊樣啦，可能𠊎更毋會。Kalau𠊎愛啦，若姐啦，若姐啦，一隻飯包，兩隻飯包啊，腳衝啊衝，衝啊衝啊啦。若去隔壁个插啊，若去隔壁个插，該龍幫田來插啊。Sedangkan該token啊，也都還吂有啊，叫該貨會手了啊，煮該一鑊飯啊，愛食忒有幾多錢啊樣啊。Jadi sampai begitunya你對若姐樣啊。Kalau你講你jiwa sosial个人，你都有隻jiwa pengasih个人，有隻jiwa penolong个人，𠊎脫手衝你，𠊎脫手衝你，𠊎講你聽啦。一隻，兩隻飯包，腳衝啊衝，衝啊隔壁一下去插啊。你講你有隻jiwa sosial，有隻jiwa mengasihi，有隻jiwa mencintai，有隻jiwa menyayangi啊，樣形啊啦。該面話你毋會囥个見到去哦。你這頭還食毋到啊？你朋友家曉去到你屋下，你又擺出來，你都bungkusan啊，你都，你係雞頸啊，係雞翼啊，係雞髀啊，係燒雞啊，哈，係你都變鴨啊，哈。你這話个紅字路个頭那叫啊，叫叫啊，叫啊。Bahkan該你討條菸啊，也還都分你買人啊。討條菸啊，也都還分你買人啊。你兩班講你有jiwa sosial个人，你兩班講到你都有人討个人，你兩班講你有隻人情个人。你講你提鐳啊，你知啦。𠊎 wajar untuk來memikirkan hal-hal yang penyimpangan，若个penyimpangan啊，這喊到𠊎有隻kewenangan，有隻hak untuk來memikirkan若个keburukan啊，樣形啊。你吂好講阿龍真buruk啊，這講過𠊎啦，講過𠊎啦，講過𠊎，𠊎會喊𠊎老婆轉kampung啊啦。佢都轉kampung屋大大間又係啦，若老婆分你對幾十年啊，分你對幾十年啊啦。Bahkan最parah个啦，你將若老婆死分頭，分你，分若兒子看啊，這最parah个啦，最parah个。將若老婆能有幾分若兒子看啊。你愛話你Tampalak啊，你無恁多人自家相信你哦，因為你定到karma。老妹，𠊎講你定到karma，你大罪啊，你都大罪啊啦。Jadi這个seiring waktu，這時間行到該啦，waktu itu akan membuktikan bahwasanya apa yang saya katakan hari ini bisa untuk kalian lihat。𠊎講出來會吧，曉分你兜察看。老妹，𠊎講佢定karma，kawan。𠊎老妹，𠊎會講佢定karma。佢姆吂死啊，分佢激死啊。Sedangkan佢也都龍幫佢姆屋啊。龍幫佢姆屋，sampai佢姆告polisi啊，幫擺啊。你有罪啊？啊，無有人阿姆告佢倈告落polisi啊？該罪啊，kawan。啊，這下無天保人你Tampalak咧，你吧，好夠了，好sadar了啊。好夠了，好sadar了啦。用該掃把棍標个仔了啊，用該背貼个仔啊，佢姆拍到一面，一頭一面係嗰邊啊。佢姆啊，佢姆啊啦，用該沙龍啊，煙啊烘啊，然後伸出个面了，伸出到个面啦。講真講，講𠊎無身家好分你兜儕，吵佢買打佢買，講啊，𠊎吂死分你激死，講啊。你兜儕你這个地震會分死仰做，𠊎問你先啊。分死分仰做啊？毋係講喊，毋係講老人喊你一隻細貨做間屋分佢。老人傳下老屋殼，啊，這都還拿个家底啊。老人啊，毋係講喊你細，喊一隻細貨做屋分老人係啦，老人傳下啦，傳下一間老屋殼啦，都還拿來家底係啦。毋係講你像阿龍親樣形，kalau𠊎啊，𠊎吧，毋係家底到吾老人東西啊。𠊎無rugikan到吾老人，吾東西啦，𠊎像𠊎買𠊎買啊。𠊎毋會有開生活包到哦，𠊎用到吾姆，𠊎放你間屋，20條、30條啊，50條啊，到10條啊。這hasil吾个jerih payah，吾姆來lihat juga。毋係講喊養別人，你這一隻你無本事養。毋係講救別人，你這一隻你無本事救啊。Gadai buat Hong Leong，你這一隻你無本事救啊。毋係講像𠊎龍親樣，𠊎叔姆lihat分20年。𠊎用𠊎養到佢死啊，睇到佢死啊，這個namanya人个東西，這個較毋知得了。Mungkin這個有隻niat，等佢毋怕，等佢聽到佢這個死，吂你會這個先死，這個就較毋知个那種，你看，kawan哈。啊，cuman dia喊到一開kata-kata樣个啦，kata-kata，因為𠊎kan有得amanah人，得amanah啦。樣般講得amanah，menjalankan tugas人啦。Jadi吾聰明咯，有berpesan啊。Kalau係𠊎死啦，𠊎死啊，佢講啊，你媽爸騙你，無分佢聽別儕了。像你淡薄仔會本事，你這隻阿姐，這無本事養佢啊。毋係講煮菜一年煮到暗。Mungkin𠊎試到吧，一年吧，你吂知煮，你个單儕煮Indomie一包，你吂知煮啊。Kopi啊，這你無本事沖个人。𠊎講你話，𠊎講，kopi啊，一杯kopi你無本事沖个人啊。毋係講煮食，煮食分你番婆細婆子，毋到啊到分你姐。你姐啊，也生到都，mungkin你姐生到啊，也都無奈何个啲啦。Mungkin都佢堵落來的。你頂你兩開大喙啊啦。你淡薄仔吧，你頂你兩開大喙啊。頭來提一，你姆分你激死了。你姆啊，吂死分你激死了。個你姐个都嚇到了。Itu orang-orang yang tersiksa dan juga menderita. 恁樣个啦。Mungkin吧，喊落去吧，毋會佮你相拗樣啊。因為你吧，你吧，惡過佢个人恁樣个啦。你面對你心裡害人樣啦。同埋𠊎講，你如果你頂你兩開喙話，你有夠了。你姐吂講對了netizen个講，吂講對了netizen个講啊。你這一隻jasa最大，untuk分你幫擺，你淡薄仔了，你淡薄仔，吂曉出手啊。Karena佢一隻kan，一隻kan中風atau見到那個什麼stroke ringan恁樣啦。Sama个這最衰過dibandingkan淡薄仔。𠊎有鐳吧，𠊎分紅包啊，𠊎毋係分淡薄仔，𠊎分佢姐。Jadi佢吧無想哦，佢姐个jasa啦。Mungkin吧幫擺你吂曉做苦啊啦。毋係講喊你balas佢个jasa。一包麵啊，你無還無分佢煮啊。一包一箱麵啊，你買到你看个見對，你驚佢食啊。毋係講喊你balas佢个jasa。一餐飯啊，你無煮分佢食啊，佢个單儕食飯包啊。你淡薄仔，你兩番講咯，你有jiwa sosial个人。你吧，你吧，無你media你徛到哪，你kalau mungkin該兜儕吧分你徛到了，你有徛來，tapi你个龍親講了，你阿姊講啊，你淡薄仔吧，你个阿姊講啊，你都dalang otak semua，啊，你知道，啊，你知个dalang，个otak。Dalang otak penipuan di dalam bersosial media ini nah. 你排斥你media个冊啊你啊，你淡薄仔話你media个冊。Dia 10 tahun tidak kerja, duitnya dapat dari mana? Makanya media cek lah. Iba,你最，你還有dari若爸若姆dosa，你若姆dosa，若姐啦，你還愛赔。講花姐啊，花姐，花姐吧，你講花姐了啊。阿姐客家43條，kalau像𠊎做你一隻tampalak樣呢。𠊎看每幾晝頭啦，講硬个，𠊎頭那𠊎撞爆佢啊！愛講人，講人壞壞，tapi用个鐳43條，阿姐客家呀。愛講花姐，講我壞壞，tapi用个鐳20零條樣形啊。Jadi你啊，你賰了兩三姊妹，有你兩三姊妹啦。係你兩三姊妹，你兩三姊妹係講毋好啦，係講毋好，還會分大相拗咯，阿姐客家樣形，摎花姐樣形。你毋同啊，你那細病無通去使哦啊。無人，那搭你餓死了，等你時間嘛無救你哦。你餓死了啊！無人救你哦，tampalak。無人救你哦。Jadi，無人utang面你食了啊？都無人utang面你食。Jadi你兩三姊妹還曉徛啊啦，啊，你兩三姊妹還曉你media裡徛。你个這合到你harapan terakhir啊。Harapan yang terakhir, jadi該下佢兜儕救了你話，你無法罵佢哦啦。無罵佢該罵，普通罵兜，樣啊啦。就該恁樣，往擺佢跟罵了佢啊，講佢香港个普通罵、該罵兜，兩萬分masa-masa掉哩啊，mungkin ya udahi啦，自家毋會講到恁遠了哈。啊，你啊，佢兜儕間好轉去了。Jadi你兩三姊妹啦，愛好好了，對啊。你tampalak你兩三隻阿姐，樣个啦，愛好好了啊。 Pecah kongsi tetap kena lako 拍了。 Jadi你下𠊎跟講，這个harapan terakhir啊。Jadi你開tali persaudaraan，你開tali persaudaraan，kamu jagalah sebaik-baik mungkin. Jagalah sebisa mungkin, berusahalah untuk來 menyenangi mereka, jangan sampai buat rusuh lagi. Ini kakak-kakak yang terakhir ini, dan juga harapan yang terakhir. Dia harapan yang terakhir, oh. Jadi你這位，該這位阿姐阿姐吧，全部吧。叫你juga分你講个死滿手，tolong你10條陪尾鐳juga無隻arti啊。Tolong了你鑲牙齒juga，該鐳juga無法好樣个啦。該鐳juga無法好呀。該你做神明生，也佢全部吧，該事業啊，該事業啊，應該sana哦，該事業啦吼，無隻kebaikan untuk分你啦。Mungkin阿姐香港阿姐佢分你43條啊，該尾鐳該報紙樣啦，該報紙啊，ya udah, nggak usah dibahas yang itu. Jadi𠊎吧，希望你harapan yang terakhir, supaya你毋會餓死啊。因為餓死啊，你這三隻阿姐啦，你該兩隻阿姐，你三姊妹啦，啊，你个hubungan啦，dijagalah sebaik mungkin. Jangan sampai terjadi hal-hal yang berlalu aja dah, seperti hal-hal yang sudah berlalu itu. Nanti kamu pasti akan mati kelaparan. Dan kasihan, kasihan nanti anak kamu. Sekolahnya sampai di tengah jalan, lalu讀到半路，SD無讀書，又變無讀書，因為無好辦學金啊，樣啦，無好辦學金，該尾又講像阮幫樣做status，selalu bangun pagi-pagi，token dah tit tit tit，對不對啊？哦，還有人口田哦，還有人口田哦，Tampalak，麼東西。8點內有等分人看了哈。Merdeka itu dari tahun 1945 ya。山口个講講你个地位，還有人點內有等。Ya。點內有等，哦，Tampalak都買哈。到緊就會來个。還有人寄400千哦，哈。啊，个往擺。往擺係WiFi係有人辦嘛，哈。往擺係WiFi有人辦嘛，哈。Jadi你啊，kan有人佮你安WiFi，jadi你啊，該兩三姊妹啦，你愛jaga好好了啊。你啊，該兩三姊妹啦。Sekolah negeri ada SPP。有哦，像啊，你kampung有哦，你kampung肚裡有辦哦，tetap愛辦啊。个普類、讀書類、negeri个東西啦，tetap有辦，cuman佢毋會辦恁多。佢辦嘛，cuman該兜類別，該類个類，啊，毋讀書gratis哎，下部佢kan講gratis，tapi嘛無gratis哎。𠊎細伙全部乜讀negeri啊，無讀swasta。佢請定个jajan鐳有夠咯。个jajan鐳一日6萬盾啊，6萬盾樣个啦。吂講加鐳這鐳，加鐳這鐳樣个啦。該報下名啊，就三四條啊，落SMA个細伙。Dari佢个perlengkapan，个perlengkapan，過了佢个pendaftaran哎，都幾條啊。你無聽過gratis，kawan？無聽過gratis，sebenarnya tidak ada yang gratis，樣啊。你買个衫褲啊，學堂个買啊，愛幾條，該樣。上尾bisa bayar lungko。 該尾講，尾講到無？該尾講到anak saya dah mau masuk kelas 2 atau kelas 3, bajunya udah kecil, dah mai翻做status。 Jadi, ya, ngai menghimbau lah, saya menghimbau. Menghimbau, ya, untuk saat ini, hubungan adik kakak itu, ya, semoga bisa berkepanjangan, tidak sampai seperti kejadian yang dulu-dulu, ya, kejadian yang dulu-dulu itu, ya, orang-orang yang pernah menolong kamu, karena kamu pada akhirnya kamu sumpah serana dan juga kamu caci maki gitu ya. Eh, Pak Desi, baru dia keluar pasar dengan anak tu. Baru pergi, ha? Baru pergi dia. Nantilah datang lagi. Agak lama kali. Agak lama kali dia. Apa lagi, Chan? Pak Desi. Hah? Apa lagi? Ah, dia nampak, eh, nampak. Oh. Nanti dia nak datang lagi kalau takut dia lama lah. Duduk dulu ya, Pak Desi ya. Ya, cuman ngai个pesan untuk你隻Tampalak ya. Ya, 這个喊做harapan kamu adalah harapan yang terakhir ya. Karena ngai看這个membaca這个時間啊，ngai membaca這个時間， bahwasanya mereka itu sudah muak, sudah muak, sudah bosan ya, nah. Melihatnya dia Tampalak个phone四擺面啊。Jadi, tolong lo你吧juga無用个樣啊，tolong lo你吧juga，倒轉分你罵樣啊，分你講啊。講到死無恁愁啊，又加又講佢咪改罵普通罵了樣个啦。Jadi吧，加又講念到你了樣个啦。Jadi ngai sampaikan ya, karena ngai kan試著sedikit prihatin. Dan juga khawatir nanti takutnya kamu itu ke depannya mati kelaparan, yang ada. 因為你kan無做工作个人啦，你無做工个人，kadang你都hanya曉得你media裡底，該騙你騙，該galang dana你galang dana，樣个啊。Tapi你放定來，selama𠊎阿龍親還有你，呀，𠊎阿龍親tetap無tidak akan membiarkan kamu mati kelaparan。因為𠊎這把selalu cadangkan兩包米分你个，這啦。啊，這啦。Jadi係講講你無米，無買東西啊，這把𠊎放兩包khusus untuk分你啦。搞一隻無寄鐳分你，呀。這兩包米哇，𠊎分你Tampalak食个khusus呀。Ya. Jadi jangan, ngai juga, saya juga tidak tega melihat kamu itu ke depannya mati kelaparan karena自家kan jejak, walaupun好好壞壞，你tetap係𠊎个拉哥dah. Jadi teruskanlah. Teruskanlah. Apa, Kak? Hah? Ah, baru pergi. Baru dia pergi. Mau apa? Mungkin dia belanja kali, ndak juga terlalu. Nanti datang lagi lah. Nanti datang lagi. Jadi自家untuk自家个拉哥dah。哦。Jadi這下untuk自家个拉哥，jangan sampai kejadian hal-hal yang buruk itu terjadi lagi ya. 自家bantu doakan semoga佢三姊妹ya，這个hubungan曉長久啊。哦，這个hubungan曉長久係會餓死咯，你諗下啦，因為到你把男都無打呀，男都無打，無打男啊。買草都無種啊，莫講打無，草都還無種啊，草都還無放啊，草都還無放啊，龍哥啊，terus bagus. Sembarangan. Oh, berasmu bagus. Sumbang ke panti asuhan, kasih Tampalak tambah, kasih Tampalak buatnya makin malas. 咩，驚怕佢樣形啊？啊，樣形啊？Karena dia kan喊到jiwa kemanusiaan啊，樣啊。Jadi係講人會餓死忒，佢kan會餓死忒哈。Jadi自家看佢會餓死忒，自家無分佢三包米，berarti自家juga dosa樣啦。Jadi𠊎毋會分佢sampai佢餓死忒樣啊。Jadi𠊎會看到佢吧，生到你幾多久，佢強有幾多久，jangan sampai dia mati dulu啊，樣啊。𠊎maksud begitu，𠊎毋會養佢，tapi𠊎會分佢吧，menyambung佢个hidup啊，樣啊。𠊎毋會養佢吧。Jadi𠊎看佢个masa hidup sampai ke tahap akhirnya，樣啊，佢都會去。Jadi𠊎留起兩包米吧，𠊎 memang khusus untuk分佢个。𠊎看佢吧，這日佢kan di dalam bersosial media，佢都最強、最著，sehingga tolong了佢人juga全部salah超。Jadi𠊎講佢三姊妹吧，你三姊妹乜愛好好了哈。Jangan sampai pecah kongsi. Kalau kah pecah kongsi, 該你Tampalak吧，會餓死啊，恁樣啊，因為你看，你media裡底都一隻，一隻意思你media裡底都，ya, kamu penghasilan kamu itu dari media，樣个，你个penghasilan dari media，樣个。你个米一講話juga係dari netizen，netizen分啊，樣一講米都dari netizen分个啦。Jadi𠊎像𠊎有tanam生忒生忒呀，tanam生忒生忒，jadi𠊎話毋會sampai分人餓死，𠊎毋會養佢話講，𠊎毋會養佢話，𠊎無本事養佢。Tetapi rasa kemanusiaan ya, jangan sampai啦，个pecah kongsi，就會餓死啊，恁樣啊。因為佢kan無人曉，無个，這ATM吧無行了，樣个啊。Sorry，太失望。你笑下講下。啊，jadi你Tampalak咯。你講个阿龍親呀，𠊎阿龍親juga毋會bermasalah ya，毋會bermasalah。𠊎講，該你有kesulitan，你毋怕還講阿龍親聽，ya。你Tampalak毋怕講阿龍親聽，自家來翻sharing个，ya，saya tidak menyimpulkan你个bahasa itu tidak baik untuk diri saya ya。係講你屋會定銀行tarik忒，無人佮你辦ya。𠊎話做間半落紙分你，𠊎个有3 hektar山來了，啊，你个割人啊，𠊎開个lapangan kerja分你啊。Ya，你講阿龍親聽，阿龍親kapan pun, dimanapun, siap untuk membantu, walaupun, kalaupun你都，𠊎毋曉bantu你，像該兜阿姐香港、台灣、新加坡、澳洲，點係寄鐳分你毋曉，tapi你尋無𠊎話，𠊎有3 hektar人山分你割啊，哦，你愛割人。Jadi你莫講，該只係講餓到了，你莫講你毋曉啊，harus愛曉，你莫𠊎無鐳曉分你，𠊎還曉分你。去割𠊎人山，𠊎無抽你个persen恁樣个啦。Hidupilah diri kamu sendiri, belajarlah untuk bekerja, ya. Jangan menjadi seorang pengemis di dalam sosial media ini, ya, yang nah. Ya. Ya, kawan. Jadi,𠊎知道，𠊎个keterangan頭先dari頭先juga udah𠊎就cukup detail lah吼。你泡荔枝𠊎juga寄分佢食啊，mungkin啊，Tampalak無買荔枝食咯。佢無買荔枝食，jadi sehingga佢用點點支支啦。佢無買荔枝个食，jadi sehingga佢用點點支支啊。你王婆婆sudah ambil rumah, oh, buat Tampalak. Iya, makanya𠊎講，三姊妹吧，愛好好，jangan sampai像文邦樣形，莫sampai像阿姐客家樣形，莫像花姐兜樣形，莫像該兜樣啦，pokoknya nah, istilahnya啦。Kalau係講你Tampalak屋下个木鏡，木鏡啊，𠊎掠鏡个兜轉去分你，𠊎寄轉山口洋去分你，啊，這隻mungkin過細那好了，這過細，啊，這隻乜過大。Kalau係講你無鏡，無鏡了，啊，這鏡个分你拿轉去若屋下照下鏡，ya。照下鏡，啊，jadi你，supaya你吧曉知啦。若个rupa兩門形啊？ Gak punya gigi。 係啊，你恁多叫恁像佢，恁像佢啦。無愛分佢包bakso食啊啦。分Tampalak佢包bakso食。啊，你還有雞肉一大包。啊，你都，你有豬肉，你有豬肉。你大下你都五個牛肉，五個牛肉呀。Mungkin吧，佢恁像佢，恁像該條狗吂食到，吂食个恁強肥哦，分佢包雞肉、牛肉，個bakso圓咯，分佢包bakso圓食，該條狗恁像肚屎飢咯啊。該條狗啦，該條狗恁像肚屎飢咯，kawan，分佢包牛肉食呢，加來，𠊎問佢食。 Tampalak hanya bercermin di HP saja。 佢毋係bercermin di HP啊，在。Jadi berkacalah menggunakan cermin aja udah. Berkaca, bercerminlah menggunakan kaca. Bercermin menggunakan kaca. Jangan engkau bercermin menggunakan batu yang ada. Jadi di situ tidak akan jelas dengan hidup kamu. Kamu tidak akan nampak jelas. Manusia itu, ya, manusia itu kalau manusia bercermin di layar HP, dia bisa melihat wajah wujud aslinya. Kalau manusia bercermin di atas kaca, sangat jelas lagi. Tetapi dia itu bercermin di atas batu yang diusap dengan air, ya. Gitu ya. 該用砂骨去照鏡啊。該不可能無用該砂骨去照鏡啊。Jadi該砂骨啊，佢搣到水去kan。Jadi佢照。佢捌毋識看佢个rupa兩般形。其實佢看毋清楚佢个rupa係兩般形。Jadi seolah-olah dia itu manusia yang tertindas. Itu seolah-olah dia manusia yang dibully ya, yang ada. Itu seolah-olah tuh yang paling tersakiti ya, yang ada. Karena dia bercermin menggunakan batu. 若樣个死狗，若樣死豬，Tampalak一條狗，我个，這係啥這樣个？跟住講麼个咯，kawan啊？𠊎頭先都跟講，你下間mungkin你都下間可以聽𠊎講个話，這間無食酒个話，樣个啦。真的係，kalau係講𠊎食酒，你anggap𠊎講酒話啦呀。Tapi，該這个，這live𠊎無吐，你說dari awal，可以轉來。𠊎係iri dengki atau麼个東西，tetapi𠊎个penyampaian 𠊎會有一個unsur-unsur untuk menjatuhkan atau memfitnah無啊。Tapi𠊎講嘛apa adanya。𠊎講个話啦，dengan berdasarkan有dasar ya。Apa? Rangga. Rangga? Nggak tahu. Ke mana dia? Nggak ada situ kah? Oh, dia entah ke mana. 你問Tampalak識出無啦，kawan？你問這Tampalak識請pick up出無啊？𠊎分兜春佢食啊！𠊎分兜春這辣膏食，jadi supaya佢食了這請pick up春，會過精个喲。會過精，會曉去做事。無點食下飽，佮番婆人相拗啦。無點食下飽，請講壞番婆人啊。哦，patut啦，佢會點講壞番婆人哈。叫咩呀？佢還敢來潑kopi人啊？Patut啦，kawan哈。對啦，佢會毋曉hargai這兜番婆人atau麼人兜，jadi selalu講壞人啊。叫咩呀？佢來潑kopi人啊？Enggak diambil. Ya，等佢多多欸，biasa在該放，無拿兩班收起，在該放啊。到啊，食到愛食正來撿，該juga無人食啊，該春啊。該春juga無人食啊。生𠊎像愛食，𠊎生粒，生一兩粒愛食。𠊎juga恁少愛食啊。在這下𠊎樣撿愛煎來食啊。這春sebenarnya个意思恁大哇，恁強這春哇。Cuman吧，食肥忒了，食肥忒了啦。該已經食了五六年了，你想欸？Dan，參深水哇。該細貨都全部毋會撿來食，有啥全部毋會食啊。也滷鹹春，滷夠大把，滷夠大把鹹春。幾多啥？哪儕？哪儕biasa 30粒，放10日啊，都還無食超啊。10粒啊，10日都還無食超啊。Jadi啦，食肥忒了啊，kawan。Kita wasaba食肥忒了，毋會食了，樣啊。Ya, maklum啦，該已經毋係講這下樣食啊，食了幾年了啊，食了五六年了啊。該𠊎該都還食肥忒了啊。你，biasa佢講，若弄到該balong个，用个無？用个兩隻死雞，用个兩隻死鴨，用个啦。用阿春那隻，阿春那隻啦，都還食毋消啊。阿春那隻啦，阿鴨生个春那隻都還食毋消啊。你Tampalak，一隻雞鴨你都無養个人啊。該你好看下，有目的好看下。該把，用恁多無？用五六十粒都有个。你講恁多都無？50粒、60粒都有。該講這個養兩隻死雞死鴨个話，阿春那隻都還無本事食啊。阿鴨生个春啊。Mungkin Tampalak哇，一粒雞春那隻，mungkin愛去balong啊，otang个人啊。該本日佢pasar肚个賣半kilo豆芽，拿轉去炒。你食个賣奶茶？啊，你看啊，紅曲雞，該哪暴風球。這毋係豬頭家。佢早早間去買菜个啊。佢早早，佢間早早去買菜啊，買5000噸豆芽。半个老雞叫，拿轉去，叫阿龍親，莫iri樣，莫iri樣，莫iri樣，你哪個買菜？你啥个買垃圾真無？該你買个5000噸豆芽都還係阿姐，阿姐分，你都阿姐，阿姐分你鐳買个啊。莫講喊你養雞鴨，你養你自家隻，你還無本事養，莫講喊你養雞鴨，自家。Mungkin係講喊你養該樣个雞鴨呀，mungkin愛隻隻分你燙好手啊。無本事分你食啊。該你自家養你自家隻還養毋飽，莫講養雞鴨，莫講養雞鴨。你養你自家隻都還養毋飽啊？你看白雞幾个咯，四五个咯啊。到時間講尾係有目的个話哈。Kalau𠊎做𠊎鴨子，做𠊎鴨子無買東西个東西。Ya, mungkin講到來騙人啊。該賰啊，隻都還無本事食啊。賰啊，都還無本事食，都還無人愛食啊。都還係拈到放个鴨子肚，鴨子肚，放个坑肚去啊。該賰啊，隻了，𠊎像𠊎愛食了，𠊎樣撿兩粒呢，細淨細淨个尖啊。你淡薄仔一粒該賰啊，隻你都還係把人愛當个人啊。該當時該養兩隻四雞四鴨啊，你看𠊎賰啊，還無本事食啊。𠊎細婆一隻都還未食啊。𠊎細婆一隻都還未食啊。Bikin roti aja，兩班做roti。𠊎細婆一隻都還未食啊，講。這就變成𠊎見到𠊎來煎，當他煎啊。啊，𠊎毋會應佢，𠊎毋會應佢啦。佢講，用大概一搭四籃樣啊，拍一搭四籃。Tapi𠊎本事買一搭四籃个打，本事買一搭泥四籃个打了。你淡薄啦，你還無放下老母殼，你還愛个大啦？莫講喊你做母分你姆歇，你姆賰到有个啊，放下分你，你還來當啊啦？莫講像阿龍親樣做兩間半落子樣啊啦。做分也愛歇樣形。你姆放下老母殼，隻你都還來買歇啦。Kalau Pak Gadai pelihara ayam, pasti tidak ada tai. 你像𠊎講啊，莫講喊你養个姆啦哈。你姆還生啊，都分你激死个人啊。莫講喊佢養个姆，莫講喊佢養个姆啦。个姆還生啊，都分佢激死个人啊。大罪人啊。你淡薄啦，你有大罪人啊。你這隻，你這隻你都還敢喊个Pol PP捉佢兜咯，該兩下。看感覺無加一重視，也毋會講你用你一隻阿姐一隻啦，無開的來啦，都還愛單殺主啊，單殺主毋會講你用一隻。毋會講喊佢lindungi，lindungi个姊妹啦。个姊妹啊，佢還來paksa，毋會講喊佢lindungi啊。佢tambah啦哇，啊，無𠊎話，毋會講你，𠊎講你話，你話無恁多好分𠊎講，你話無恁多好分𠊎講。因為咯，𠊎話，𠊎試著話，講得你來話，恁樣，恁terlalu摎人講menjatuhkan一隻人啊，你話menjatuhkan一隻人，sehingga話，實際𠊎毋會兩半講佢个，樣得。Ya, dikarenakan𠊎 juga 毋會試著tersakiti。佢愛用𠊎，佢愛立起來post𠊎 video，愛講𠊎賣屋啊，愛講𠊎對𠊎老婆走兩半兩半啊啦。Itu hal-hal yang biasa kejadian di dalam rumah tangga，樣啦。Tapi𠊎愛balas，像你樣个心肝樣啦。𠊎聽到你个video juga，你養你老婆係不到，你養你老婆難，基本你該幾子看，該video啊。還有你拍copy你姆啊，還有你對你姐飯煲啊，你姐煮飯，你來對啊，你姐擺你隔壁一直插啊，你姐煮飯，你鑊飯啊，呀，你都還拿來對，對，至少每佢不很走，叫佢到間來笑，叫還煮飯个。Jadi𠊎話，𠊎个jiwa話，毋像你一隻tampalak樣个啦，𠊎話毋會用去搣人樣。𠊎乜講無HP，𠊎可以講啊，𠊎翻開隻HP，用像你用lift樣个啦，tapi𠊎話毋會樣。𠊎毋會啊，因為𠊎pikiran話毋像你啊。無時个，呀，你那，阿龍親話，會無米無米啦，還有兩包米你不用等。無米無米啦。𠊎用你聽，你tampalak了。你米桶啊啦，你看佢啊，你看佢會有米無啊？像樣形啊，米桶走啊佢啦。𠊎話，毋會像你tampalak你知道，selalu mencari一個udah salah, masih mencari一個pembenaran yang ada. Seolah-olah diri kamu itu yang tersakiti. Seolah-olah diri kamu itu, ya, seolah-olah diri kamu itu tidak bersalah, yang ada. Jadi, ya, yang hinai, ya, yang hinai mau. Ya, yang hinai cara bagi ngai lah. Ya, yang hinai cara bagi ngai lah. Ya, mungkin 米桶 gadai simpan warung kok. 𠊎話無像你恁壞，像你恁僥个人啊。像頭先佢敢講，該羅海平，羅海平敢賣紙炮。佢講bahwasanya佢都melanggar hukum yang ada. Melanggar hukum, 這貨个人啊，yang ada. 啊，該日話，𠊎看到這人話，這人話，udah，𠊎話udah paham了樣啊。過了𠊎看你話，拿出𠊎个老video啦，你拿來，拿來樣本了publikasi看啦，𠊎 di situ saya dah paham dengan kamu. Tapi sebelum dari itu, bah, dari dulu saya dah kenal dengan kamu. Tapi𠊎kan有像你樣个心肝樣。自家嘛有像你樣kawan，因為kita ini ya mempunyai pikiran yang berbeda, tidak seperti dia. Kan menjawab, tapi𠊎kan毋會，𠊎 hanya 講，𠊎講是全部有目的吧，𠊎講是沒目的吧。Tapi𠊎毋會，𠊎毋會用去罵人啊，毋會用 post 佢啊。該𠊎講个video啊，你知吧？你知吧？該應該會記住分𠊎，佢拍copy个咩𠊎就還有，佢標所把棍个咩𠊎就來，標所把棍个字𠊎就來有，過了，佢對个反駁啦，个字擺呢，擺出來啦，𠊎就來有，tapi𠊎个毋會像佢樣，𠊎毋會像佢樣啊。Karena𠊎知吧，bahwasanya itu adalah permainan orang-orang yang mempunyai pikiran yang dangkal. Jadi吧，𠊎知吧，該hanya permainan，就係permainan anak-anak, anak kecil, dia sukanya pergi ke sekolah, duduk di tanah dan juga main perosotan aja, main perosotan ada kau kan liubat ada kan dia tapi naik ke 車。Jadi 𠊎吧，𠊎 permainan吧，毋係該樣个。其實面對佢樣有隻，佢有隻目的，就隻digital咯。Kalau𠊎都無樣形咯啦，佢本事尋，atau佢本事用。Kalau𠊎尋佢个啦，mungkin嘛1000 GB啦，裝毋落啊，裝毋落佢个就隻digital。Pak Desi, santai ya, Pak Desi ya. 9批米啊，9粒9批米，花姐佢分你10條，愛討15條，佢分你10條。今晡日花姐得買哪？你啊，kawan。9粒9批米，批2噸半米，呀，發米啊，八封啊，甲花姐討15條，花姐佢分你10條，今晡日花姐得買哪？佢个kebaikan tanam到分你得買哪？乜juga無啊？𠊎毋會發出去个resiko，kawan。Karena𠊎話毋會像佢樣形，kawan。往擺該五六年前，細伙還細細，還戇牙子，該隻細妹，該隻第二妹啦，無奶粉好食，無米好食，成功無半夜，靠天分阿姐客家。佢分你43條，今晡日阿姐客家得買哪？Jangankan untuk kata berterima kasih ya，佢得買樣啊？ Paling你就講佢咩，paling咩講佢普通話，貴嘛，念到你樣啊。Ya，有得買。Jadi話，一開kesalahan ada, kesalahan itu tidak bisa menutup一開kebenaran。Jadi，像𠊎啦，benar kita katakan benar, salah tetap kita katakan salah. Jadi，你个kemunafikan, kebusukan kamu tidak bisa menutupi一開kebenaran樣啊。Ya，係樣講無，kawan？像你啊，有兜人敢講啊，這客家毋好啦，也OK啦。OK啦，你兜儕講佢毋好，有兜人會講佢毋好。Walaupun佢會講出來會，memang會激到自家這人兜。Tetapi佢把係到兩，過兩了Tampalak 43條，menurut你兜儕pandangan兩般形啊，untuk來tanggapi啊，樣啊，walaupun佢會有激到自家這人，ya。Ya, karena人講pleset lidah itu, ya, kesilapan itu, kesilapan lidah itu, kesilapan pleset lidah itu hal biasa lah ya. Ya, kita harus maklumi juga kan. Tetapi wah,佢到攏Tampalak 43條啊，你兜儕兩般來tanggapi啊。到佢本Tampalak會講佢普通嘛、該嘛，這擺東西。Padahal佢个dasar awalnya啦，佢師傅無能分哦，實在佢都天光朝晨早早基本佢五六條啊，sampai佢个total nominal咧，sampai 43條講佢當。花姐基本佢20零條啊，佢个花姐得買呐？花姐得apa？得買。阿姐阿哥啊，得買樣啊。會講kata terima kasih，會罵普通話都有呐。Jadi, ali ni ba, di sini jadikan kita kayak kesadaran aja, kawan. Jadi, kita kayak kesadaran, kau lewat, nga kayak bahasa, nga kayak bahasa tidak menjelekkan ataupun menjatuhkan seseorang. Di situ bisa kamu kaji. Apa yang saya katakan itu memfitnah atau mengada cerita, ali ni ba，你兜儕可以來聽，聽清楚來，想清楚來。Apakah iri? Apakah saya iri? Ayo, ini ada. Apakah diri saya tidak mampu? Sehingga iri Tampalak. Jadi Tampalak wah就買hubungan iri aja嘛。該你食餐飯aja，該米都還係人買分你啊。你師傅能分aja了。好講你能，你師傅能分啊。你隻，你第二妹都啊，這下價格一樣个。我買家己還好勢啊，啊，家己好勢，姊妹佮姊妹相拼哇。我買還好勢，姊妹係佮姊妹相拼哇。Tapi無寄鐳分佢，無寄鐳分佢，分佢講死無恁笑啊。該clip suara，都恁樣啊你啊。你愛post佢無？𠊎如果毋會post佢。你看𠊎有post Tampalak kawan，你可以來看。Mungkin candaan lelucon juga有ya。Tapi佢啊，叫花姐，花姐，叫花姐，叫。Tolong𠊎，tolong𠊎花姐，叫，tolong𠊎五條花姐，𠊎叫𠊎無fit花姐。無tolong你，無tolong你个五條，分你罵到豬豬狗狗啊！分你Tampalak罵到豬豬狗狗啊！分你，bahkan分你罵到掉腳尾都樣个啦。無擺無花姐叫20條，無花姐叫20條來賠米鐳，你賠米啊，也多賺鐳你啦。Cak bajai tamet o sangse啦。你賠米啊，也多賺鐳你啦，多賺鐳啊。花姐bulat-bulat，拿分你10條。該花tolong你四條半。還有該山口洋个人，tolong你𢯭手你出个米，tolong你𢯭手你出个米啊啦。你都賠米啊，也多賺鐳人啊。Mai, aku sih orang sudah memberi disebut potong ma atau apapun, berarti dia satu keluarga makan hasil dari potong鐳啊。Makanya, jadi𠊎意思講內容个啦。Kalau阿姐客tolong佢吧，得買啦。Ada tidak kata-kata sambutan yang baik, gitu? Ada tidak kata-kata untuk berterima kasih bahwa orang ini pernah menolong diri saya? Ada tidak yang kena? Ya. 感謝都還無啊，walaupun佢罵普通話，佢罵了，買幾擺了啊，嘎嘎咧咧哈。Jadi apakah ini sosok seorang yang mempunyai jiwa sosial, jiwa penolong, jiwa cinta kasih? Apakah orang ini yang disebut dengan mempunyai hati nurani, jiwa besar? 這都sampah。這都sampah, kawan。你睇FB chat啊，你FB chat啊。Tampalak tu maling FB dia itu. Dia itu pencuri, pencuri yang ada di dalam media sosial, perampok dia. Dia adalah seorang perampok. 𠊎講佢perampok啊，你喊佢，你喊佢，你喊佢，喊佢麼个？喊佢報𠊎啊！Dia itu adalah maling FB. Dia itu penipu ulung. Dia itu pemodus, dia tukang modus. Mau cari kawan Nyuk Moi. Cian Hoyu. 佢kan恁強lapor人，佢恁強lapor人，你講佢聽，你講佢聽，你喊佢lapor𠊎，你喊佢先做一個surat laporan，喊佢lapor𠊎，bahwasanya𠊎講佢都menggunakan media ini untuk mencari naskah dan suatu pembodohan publik, nipu sana nipu sini. Lung ko, takut lah ko. Lapor你咩？𠊎先喊佢先行吧。Kalau𠊎會jelekkan佢啦，佢kan恁強lapor人。Jadi，你喊佢lapor𠊎。Jadi，這東西kan有pelapor. Pelapor baru kita ini bisa mengikuti dari belakang. 你喊佢lapor𠊎aja。無pelapor自家兩班有行啦。Dia bukan orang kaleng-kaleng. Nah, dia mungkin orang kaleng-kaleng. Di situ你喊佢先行。𠊎个妹妹佢死啦。𠊎用佢強个機制啊。𠊎用佢強个機制啊。𠊎講个，佢提鐳个netizen，你別燒手。你喊佢lapor𠊎。𠊎你毋會出啊？你喊佢lapor𠊎。該lapor該羅海平，lapor該羅海平認真个。Mungkin羅海平分你，袂曉分你嚇到啦。分你擺个紙炮都嘎嘎咧咧。Kan itu mengarang cerita, memberikan kita kesaksian palsu aja nah, di Tampalak. Itu melanggar hukum deh, wah. Melanggar hukum ah. 你會知，你會知，kalau kan，這都無意見呢。Apakah今下你都penyidik，kamu itu penyidik，你會知个，該resmi atau ndak resmi啊？山橋勇揇忒人个賣紙炮哦，樣呢。你吂分个賣紙炮人tuntut你啊？你吂分个賣紙炮人tuntut你啊？你知kan melanggar hukum，做麼个你毋lapor佢啊？做麼个你毋會用个呢？你知𠊎講法，你做麼个你毋會用个呢？你毋會去lapor𠊎呢？沒有，出去。你有門禁个哇？你Tampalak，你一條門禁个哇？Kalau你知𠊎kerja sama kakak dokter啊。Kalau你知𠊎這modus，落一陣modus，隻隻file都modus 43條，到尾你會毋會檢出來个目的呢？Gitu aja。恁貴kan？敢恁貴？該會為難啊？你係超高，你講你去。所以你transfer aja，你transfer aja。啊，Tuhan還分人，人分你食了，毋係講lapor，毋lapor。你相信無啦？像佢講个，該阿斌買个illegal東西吧，cuma𠊎毋會搣你Tampalak。𠊎毋會搣你Tampalak。Kampungan啊。係。Makanya𠊎講，毋係，佢lapor毋係masalah。Tetapi吧，你吧，吂堵到該樣个人士啊。咁啊，多少錢嘛？你食到還難了，多少錢嘛？多少錢你个嘛？你lapor，lalu dah，到底lapor樣啊？好無啦？你都無，你都無客哇？你都無客哦，好講人家untuk這個dagang嘛。Kalau你無客好untuk這個講這個生理啊，這個perdagangan啊。Kalau佢penyidik pun啊，佢lalu佢係penyidik ada，佢都還有一個surat izin啊。佢有izin sih, apalagi Tampalak你mengada一個mengarang一個cerita, menggiring一個opini ada。你Tampalak最尾係麼人啊？Cuma kan, kalau人毋會搣你。像佢講𠊎kerja sama kakak jijan啊，來騙人netizen，來騙43條啊。𠊎吧毋會，𠊎lapor你吧，你langsung sisi, cuma𠊎吧毋會个。恁樣毋會聽到有電視人啊。佢通啊lapor你啊，你吧吂堵這個tangan buku樣啦。你吂堵這個，這個喊無，喊到這個hari sial sih ada, hari naas kamu樣啦。𠊎毋係，你吧，你話𠊎知你無本事拍啊。但是佢講出來，會係恁mencemarkan个，該個pekerja medis个人啦。佢menjatuhkan這個pemerintah呢啦。佢用鐳去買个dokter啊，用鐳去買个dokter，个dokter來騙人啊。你這個dokter佢sekolah這個ilmu kedokteran，你這個叫MO啊。你想下講啊，𠊎有可能係買个dokter啊。𠊎有可能係个dokter kerja sama。Sebenarnya apa? Sebenarnya係講佢電腦个部分人呢，佢心肝壞啦，佢打巴拉都講佢落毋見。早早就落毋見咯。𠊎个毋會。𠊎毋會啦。這個𠊎看佢，這個memang毋係用佢个人啦。Kalau𠊎多鐳juga kan belum tentu𠊎會買佢个。Kalau𠊎juga鐳啦，belum tentu bang𠊎用時間來買佢个。佢面對真真咯啊。佢面對真真。你真嘛發展明啊？你真啊，你發展明啊？你覺得哪個機會？你想你夠真嘛？發展人嘛明啊？你無錄到你真，lalu remehkan發展人嘛。Cuma apa manggil時間先。𠊎先有問你，𠊎有問你。Jadi𠊎个tugas話，𠊎無untuk來對你啊。𠊎tugas就毋係對你啊。𠊎tugas hanya sebatas untuk來kritik，因為𠊎kan有隻hak。Saya mempunyai hak untuk mengkritik siapa pun。 𠊎有隻hak untuk bersuara, hak saya untuk berpendapat terhadap siapa pun。 Karena這𠊎个kewenangan啊，𠊎有隻kewenangan啊。Ini namanya hak asasi manusia。 Berhak untuk berpendapat, berhak untuk berpikir, berhak untuk mengkritisi. Karena ini bersifat publik, you know. 你做麼个？你吂死。所以𠊎講嘛，你吂死，知道你，kalau你都恁真个人，你真嘛，拍沙巴明啊，jangan menganggap diri kamu itu pintar. Kamu menganggap diri kamu itu pintar, orang lain belum tentu bodoh. 你嘛有bukti吧，有bukti yang ada. Tapi dia kan bukti dia, saya kalau tidak mendasar ya. Kadang juga dia, ya untuk lebih berhak dia untuk membela dirinya sendiri, Pak. Mungkin yang dulu, ya. Karena segala sesuatu itu naik timbang banding, tingkat banding aja, kan. Ngapa你無lapor𠊎無？𠊎無做konten啊。你無lapor𠊎，𠊎無bukti啊，𠊎無拿出啊。你無lapor𠊎無？這你lapor人看無？看𠊎對你，看𠊎對你對到尾去的。啊，該至少有你樣知，該古代啦。啊，該至少這個有看該古代有用啊。看該古代的味道。看尾人過真，尾人過硬樣个。佢問到佢有个bukti video樣个啦。Bahwasanya，該就係dijadikan一個bukti yang akurat樣个啦。就simpan到一個video，bahwasanya itu akan dijadikan sumber kekuatan, bukti yang akurat untuk來menjatuhkan這隻人。Yang ini面對恁快咯，kawan。佢無係proses樣啦。佢把還愛來selidiki啊，還愛來dipertimbangkan啊。該你laporan落警察廳dah，該警察廳dah，佢還毋曉分一個keputusan bahwasanya orang ini bersalah。Kecuali啦，kecuali這个hukum分若爸買去个，分若爸買去，過了該hakim若爸做到呀。該你Tampalak，該你Tampalak，一隻Tampalak，該你還愛時講改變來人啊？係無？𠊎話，自家話知道。Kamu itu, saya menganggap itu hal yang lucu. Kayak anak saya itu, ketika dia ingin memainkan boneka yang ada di lemari situ, dia pingin main boneka yang ini, dia keluarkan, nah, yang ini. 你話同佢厝个人講啦。到你咪講噶，你把orangnya jual mercon, melanggar hukum.佢melanggar hukum啊，乜你proses。佢melanggar hukum ada ayu ke pelapor啊。Selagi無pelapor bah，佢乜melanggar hukum。 Tetapi bah,佢講你sebenarnya membahayakan dirinya sendiri bah. Yang mana講到membahayakan dirinya sendiri? 𠊎無買入該入派个，毋係得來跑，毋係得跑，開門跑到買東西啊。𠊎該買紙炮，𠊎討有dokumen个人啊，𠊎家己買到買有無？你做做个話。Tadi kan Tampalak fitnah 𠊎，Tampalak fitnah 𠊎。Jadi，這个人去尋，tapi𠊎尋無該店，𠊎家己買啊。𠊎講該店，該店有dokumen个人啊。Jadi係masalah fitnah啦，係Tampalak無啦。啊，你還無搞真你電子啦，你電子啦，你愛搞真你。該開門炮毋係salah。開門炮毋係salah，kecuali該單个警啊，太太仔啦。Sebenarnya Vova juga bersalah.佢jenis ledakan啦。佢jenis ledakan kan juga sebenarnya bersalah. Sebagai saya terapkan dia kayak undang-undang dah. Jadi hanya untuk sekedar di menyambut dia kayak tahun baru aja mana dah. Ndak jadi masalah aja mana. 你講毋係salah，tapi你尋麼人打个，看毋係salah無？看毋係salah無，無事無節來打个。打太太，太太Vova，你打个你毋知，看毋係salah無？你kan bebaskan untuk jadi hari raya。你Tampalak你咪嘴，你Tampalak啦，你想愛分你騙人都有啦。這个好toleransi啊。所以啥，這個會講，講該一部分个祠堂人欠夠啦。該其實salah satu啊，salah satu kategori吧，佢juga termasuk banyak。你看，你隻Tampalak dari佢幫擺到緊，佢有本事，本事對麼人啊？Paling你tolong了佢人，分佢罵為止。Paling講愛打乜打唐人。該這喊到門檻夠了講。門檻夠啦。Jadi mempunyai jiwa manusia berjiwa binatang啊，毋知講得。人，tapi个思想吧，摎个禽獸樣个，所以𠊎吧，𠊎想𠊎跟自家教練，跟自家知得這个分寸啊，無啦。𠊎本身𠊎乜講，kalau𠊎像佢樣人吧，mungkin吧，講下出這个jejak digital啦，樣个啦。真多人基本𠊎都還無post佢啊，就係post佢，post佢，post佢，𠊎毋愛。因為𠊎个pikiran吧，jauh lebih baik daripada dia。𠊎知吧，佢都，𠊎先講了，一隻細人yang suka main perosotan。Karena saya menguasai diri saya，𠊎 menguasai 𠊎人啊。另外吧，lebih dewasa dari dia ya。該麼个無个啦，麼个會知啦。該麼个無會無在你media裡底。𠊎像佢樣樣擺masa會知，該个先不會juga會知了樣。Kalau gitu，都拍copy个咩樣？𠊎需要用兩隻HP ganda來翕佢樣啦。Masa會知佢拍copy个咩啦，該个。你就對無啦講啊。Rangga？邊個？哦，有無人咧？反正話，𠊎想到吧。啊，人哋通車啊，我這個block啊。剛才話毋係講咩？𠊎想你對𠊎來啊，也對人，毋係講對𠊎。毋係講對𠊎，隻阿龍親。𠊎想你對𠊎來啊，隻你對人啊。啊，人佢下車頭啊。啊，你看啦。啊，人哋block啊。毋係講對𠊎隻阿龍親樣个啦。𠊎包真袂，𠊎笑，𠊎毋需要對你。你對𠊎來，一隻對你樣。Dari mana kalian? Hah? Betul. Nampak itu lah dari sini. Nampak, punya tipis. Oh, ya. Miring anjing. Ini apa? 𠊎講會袂騙你，kawan。𠊎講咧，時間不把𠊎養出來的。該兩本時間你Tampalak想拗。該兩本時間你一隻Tampalak講你都最尾，你對𠊎來一隻對樣哦。𠊎講對𠊎隻龍七。哎嘛，毋係像你來到 Saya tidak seburuk apa yang kamu pikir. Saya tidak seburuk apa yang kamu nilai. Jadi，𠊎兩本時間你，講來都用現在，用來捍衛吼，捍衛啦。Jadi自家像自家用現在。𠊎anggap啊，該把反正𠊎个人。Jadi𠊎就好講樣啦。講這个bahasa樣啦。佢都，𠊎anggap佢都老像𠊎妹樣啦。佢話人教咧人工，就像你兜人工樣啦。啊，你有條後，該佢拿下來，拿樣搞搞下，哈？佢那想轉去，佢毋會搞啊，啊，該佢搞這，毋係這樣啦。佢搞這，毋係這樣啦。Jadi等佢搞了樣啦。你把，你隻Tampalak啊，saya anggap seperti ini gitu. Saya anggap kayak barang-barang yang saya susun di rumah sini，就愛搞這，啊，𠊎愛搞這，樣啦。Jadi kamu tuh kayak boneka gitu. 𠊎兩本時講咯，哦，像你樣形。你𠊎 post 个jejak digital𠊎毋會嘛。𠊎毋會啦，karena saya ini，𠊎係post吧，都人知了。Paling佢乜曉啊，佢無講，無撇開senjata好untuk serang𠊎。佢無撇用該東西啊，untuk來好來bela diri，佢無senjata untuk serang𠊎。Paling佢開來開去開𠊎對𠊎老婆誒。這個係吧？Tapi𠊎講佢話，恁多好分𠊎講个樣。𠊎講佢話，恁多好分𠊎來講个樣。Tapi𠊎話毋會像佢樣，然後𠊎像佢樣呢。都知道了嘛？Ya, intinya kita ndak seperti dirinya lah, nah. Karena kan, karena kita tahu batasnya sampai di mana, karena𠊎kan知佢讀無書个人，𠊎juga毋係讀有書个人，setidaknya吧，𠊎真過佢个樣啊。𠊎juga讀無書，tapi setidaknya吧，𠊎真過佢个人。毋係講自家都，毋係講自家都，𠊎講佢讀無書，毋係講佢都，𠊎都恁精，𠊎都讀恁有書，tapi setidaknya吧，𠊎真過佢个人。真人毋會樣形啦，該𠊎人也毋會樣形啦。係樣講啊？𠊎人吧tidak akan pernah merasa dirinya itu bersalah. 𠊎人吧ndak pernah merasa dirinya itu berdosa. 係樣。Jadi dia berteriak bahwasanya dia itu adalah yang paling benar, ya udah. Bahwasanya dia itu tidak pernah bersalah, ya. 𠊎看下，這𠊎今日你講呢，𠊎看下，這世界來。 Bebas, bebas sih, tergantung budget. Oh, kalau budget aku bisa anu pula dapatkan ya. Bisa kayak. Kalau spek berapa dulu? 9. 9. VPN sebagus dalam pelajar dulu. Kalau minus satu kalau lambat itu berasa. Oh, itulah. Ahawan. Ahawan ni satu lambul. Lung, saran saya sebaiknya you jadi lutut sama Tampalak. 𠊎 salah無？𠊎 salah無啊？𠊎 salah無？𠊎 sujud佢啊？𠊎跪人啊，𠊎爸跪跪啊，𠊎姆啊，跪跪。Tampalak無𠊎跪人，𠊎 哎，我一趟。Sebab kamu sering nentang-nentang dia. Yalah. Air. Sama besarnya tu. 𠊎看對這兜喊到這兜，𠊎對這兜manusia-manusia yang berkedok, bertopengkan dewa ya. 𠊎對這兜ada manusia yang menggunakan jubah dan juga menggunakan topeng dewa. Padahal itu adalah iblis, iblis yang menjelma, yang kena. 𠊎就對了。Jadi啊，𠊎對了，jadi有啥聽真啊，聽識啊。𠊎對吧，對了，妖精加神仙个啊。從該隻妖精加神仙嘛。Iblis, iblis yang bertopengkan dewa. Jadi啊，iblis啊。妖精啊，佢假神仙啊。𠊎對這個。𠊎兩班自己minta maaf。𠊎兩班後悔个，對𠊎爸𠊎姆𠊎可以悔啊。𠊎爸𠊎姆啦，有慶祝元宵个日子啊，大日子啊，生日啊。Yang saya sembah itu kedua orang tua saya. Kenapa 𠊎會悔个？Ya, dikarenakan dia membesarkan kita, dia yang melahirkan kita, dia yang membesarkan kita. Dan juga di situ kita pernah berbuat salah dan juga dosa. Di situ kita patut untuk pun自家悔啊。你買今日拍kopi啊？今日拍kopi个咩啊？Jangankan mengakui kesalahan，个咩還生aja今日拍kopi啊？還講無得攏，daripada you tidak aman. Aman咪tidak aman。你就係我哪講啊？因為哪，𠊎 sembah sujud memang selain dari 𠊎 Tuhan yang nyata hidup di dalam dunia itu adalah kedua orang tua saya. Tuhan yang nyata hidup di dalam dunia itu adalah kedua orang tua saya. Ya. Itu yang perlu saya sembah. Itu yang perlu saya sujud. Itu yang perlu saya minta maaf. Itu yang harus saya kagumi. Itu yang perlu saya akui sebenar-benarnya. Bukannya sembah sujud dengan Tampalak. Siapa dia? Dia mempunyai kewenangan apa? Apa hebatnya dia? Dia itu setan. Setan iblis yang memakai jubah dan bertopeng dewa. Aja ngakuan. Itu sudah bergetar. Tak berdaya kalau yuk ketemu Tampalak. 這條係無哪講啊？Tapi 𠊎話，𠊎 juga知道，udah夠了啦吼。Jadi自家udah講夠了。Jadi ka閒閒樣來翻lanjut. Selamat sore semuanya. Ya, sehat selalu di mana pun berada. Tuhan memberkati kita semua di sepanjang hari, sepanjang bulan, dan juga sepanjang masa. Sehat selalu semua ya. Tuhan memberkati kita semua. Jadi，各位先生，各位這兜眾人呀，天地神明會保佑自家大家人，sehat selalu ya。南無阿彌陀佛。過了，terakhir，𠊎都愛menambahkan一個kata-kata untuk Tampalak ya。你啊，姊妹把蠻多了。除了你兩三姊妹，你愛jaga好好來，莫sampai hubungan itu sampai retak maupun terputus, ya nah. Kalau retak maupun terputus，斷絕來往無來去，該你Tampalak會餓死咯，ya。細婆讀書鐳juga無人分，該下米桶juga無人買个米，還有刀劍juga無人入，煙juga無人買，樣啊。啊，jadi你个姊妹乜好好了，樣啊，个姊妹乜好好了，jadi無多masalah了，樣啊。Jadi有人安WiFi分你，今晡日kan，佢安WiFi分你，啊，你又好live了，毋好像往擺樣交WiFi，交WiFi都無哪辦，樣啊。該就分人剪啊，樣啊。交分人剪下，該人講，愛合你live，該人講無kuota，樣啊。Jadi jagalah hubungan di antara adik dan kakak itu ya seharmonis mungkin lah, yang ah. Yang bantu. Ah，該人家救到你个人啊，救到你个人，乜無罵佢丟時間咩，atau罵佢普通罵咧，該了了啊。Jadi呢，姊妹吧，吂講過，分你分20零條，像阿花姐樣啦。你兄弟姊妹吧，吂講過，曉像个阿姐客家樣，曉分你到43條啦。啊，jadi講你這下你分人來有新阿姐樣啦。啊，你新阿姐你乜愛拿來意思jaga好好來了，係講你幫你無jaga好好咧，真正你tetap會餓死哦。該木口啦，吊上行放下去，該米桶拿洗洗出那放在無通去洗哦啦。該真正買米个交荷蘭樹个，買米來交荷蘭樹个。Ya. 感謝多多 semuanya, sekian. Jadi𠊎講，𠊎教我講先痛哦。𠊎先講這下啦。講到喝酒啊。Jadi講𠊎較好啦。Jadi𠊎講佢話無恁多好分𠊎講樣啦。無恁多好分𠊎講啊。你講咧Tampalak啊。講10年還講毋少啊。Jadi𠊎坐，毋會講放休息一下先，啊，該又閒閒來翻講。你講這樣个木古拉啦，木古拉啦。你明白木古拉哦，你好啊？你講佢話10年嘛都還有講，講20年嘛還有講，bahkan佢話sejarah dunia，佢落sejarah變一個sejarah dunia了。FB个大騙出公公雷邦將軍啊！